atoa ai le toafa. A ua logo Samoa i le faale-Atua o le tofa. Ua le o le oa a o le alofa moni a Samoa. Le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi o mai e opogi. O tatou sui ua fili tupe toa finau mo lo tatou tofi. O le aumani ma le lapatai, le anofale ia moni lona tasi. A o le tomuso e ia moni le fealofani. Malo e tolu, 11 lele ua ova ai e momoli mai le mau o Samoa ua tatau ona tasi. O le faitoga Fiti ma le oa ola faasausi i lifai le amiotonu e fiafia tele ai le Alii. Le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi o mai e opogi. O tatou sui ua fili tupe toa finau mo lo tatou tofi. O le aumani ma le lapatai, le anofale ia moni lona tasi. A o le tomuso e ia moni le fealofani. A o le tomuso e ia moni le fealofani. Tasi. Sa. le agaga faaaloalo o lea e matau atu o lea ua susu mai le Taitai o le Sauniga. Ia, susu maia lau Susuga i le Taitai o le Sauniga i lou ava lea. Ma le agaga faaaloalo. Ou te manatu ua afa e tasi le taeao nai Faleu ma Utuagiagi, a o le faia o le faatauvaa ua opau nei o la outou feagaiga, tulai lava ma le ava tele e tatau ai solituina o le maualuga ma le maupuepue o le Maota nei. Faigata sa matou fia api lava i le faga, ae matou te faamalulu atu e tusa o le solia o le eleele lenei. Matou te faaeteete foi ne i matou soli tapiga ona pepe lea o figota o le gataifale. O le upu moni, ua genogeno uluulu o laau, a ua lagona foi e le siosiomaga o le mea o le a tupu i lenei aso. Paia o lo tatou itumalo, a uliuli se taimi ona ou oo atu lea, le paia sauoo ua malu tauoo, tauee i le Maota nei. Ae avea le leo faatauvaa e tulai ai o aupaau o la outou feagaiga Tumua ma Pule, ou te faafeiloai atu ai ma ou faapea atu, ina afifio maia, susu maia, maliu maia ma tala mai o aao, se i o tatou afe ane lava i le Atua, se i o tatou faafetaia lenei aso, faaopoopo i le kalena o lo outou soifua ma sou ola vaivai. Valaau atu ai ma le faaaloalo lau Susuga i le Taitai o le Sauniga, o le Taitaifono foi lea, Reverend Talosaga Itila o le Ekalesia Kerisiano Soofaatasi i Samoa, susu maia se i momoli le i'a lautua i le tali paepae i lenei taeao. Ma le agaga faaaloalo. Manatu e tu i le to i lenei taeao, o lea foi ua maea ona paefola paia o le taeao e ala i le fofoga o le tatou aso. Paia o le itumalo, faafeiloai atu. Faafeiloai atu i lau susuga i lau Afioga i le Taitaifono faapea foi le faletua. Paia o le nofo a too, faafeiloai i lau Afioga i le Fofoga o le Maota Faitulafono Samoa, aemaise o le paia lasilasi o le tatou Vaega Faaupufai faapea foi nai o tatou aiga. Manatu i lenei taeao, omaia se o tatou oane i le Atua, o Ia o le galu faasofia le ma aumaia ai le lagolago lelei o le tautaumia o peauta o le vasa. O le mea lea, omaia o le a tatou tapuai atu i le Atua. Ieova e, ua ou valaau atu ia te oe ai mea loloto. Ou te faatali atu iā Ieova, o lo o faatali atu lou agaga. Ou te faamoemoe foi i Lana Afioga. O lo o faatalitali atu lou agaga i le Alii, e sili i e o leoleo ona faatalitali i le taeao. Sili lava i e o leoleo ona faatalitali i le taeao. Ia faamoemoe Isaraelu iā Ieova, auā o iā Ieova le alofa, o iā te Ia foi le faaolataga tele. Tatou tatalo mo le Agaga Paia. Ua e silafia lo matou potopoto, faamoemoega e faatalitali i lau afio, aiga fesagai i lou finagalo. Ua matou i ai i le taeao, sa e faasafua ma e faataunuu i lou agalelei. Tama, ua matou afe atu i lau afio, se i e afio mai e ala i le auina ifo o lou Agaga Paia, ma ia tautoaluaina pea lo matou faatauvaa, uli ma sao, faamoemoega uma, ae matou faafoi ai le viiga i lau afio. Ona o Iesu Keriso lo matou Alii le Faaola ua matou tatalo atu ai. Amene. O le a tatou pese i le Atua i le pese 81. 81 le pese, o le a tatou pese ai. O le a tatou faalatalata i le Atua i le tatalo. Lo matou Tama Paia e, le Atua e toatasi, le Atua o le pule, e aoao i le lagi ma le lalolagi. Le Atua e ou le paia, le mamalu o le silisili ese uma lava. Le Atua e ou le mataisau, O le Atua e ou le alofa e faavavau. Le Atua ua mafua ai ona matou potopoto, matou faamoemoega e faatalitali ma lalafo i lau. Le Atua e te totofi ma e saunia mea silisili. Matou feiloai i lou alofa. Le gata i lenei itutino o lau Vaega Faaupufai o lo matou aiga, faapea foi lo matou itumalo, ia ua matou omai i le faamoemoe seia o matou fesufiai ma matou fetufaai ina ia maua so latou finagalo, so matou manatu. Faafetai i lou alofa, se o matou vaavaai i le malosi ma le ola. Galuega na e totofi, tofiga eseese o lou finagalo, ua matou faafetai le Tama. Faafetai mo lenei aso fou, matou feiloai fiafia. Faafetai i lou alofa i lo matou itumalo, faapea foi lou atunuu. Faafetai i lou agalelei faasinoala, o le galuega mana lea a lou Agaga, ina ia matou faalologo mea uma i lau afio. O au Afioga Paia, sili mea uma o le soifua paia o Iesu Keriso, lo matou Alii, le Faaola tumau le viiga i lau afio, nei seia oo i le faavavau. Faamagalo mai lo matou Tama. Faapalepale o matou vaivaiga, ua na o ni tagata i matou, e le atoatoa tofiga e te tofia ai ma valaauina. Matou te sese ma leu, la matou auaunaga foi i lau afio, le ola le malosi, e le atoatoa. Matou faamoemoe i le alofa tumau e faavavau, e faamagaloina ai matou, a ui magalo ai o matou tagata, e ala i le toto paia o Iesu Keriso. Matou tatalo, ma agalelei mai, alofa mai, se i e fesoasoani mai. Faamoemoega o loma, e le faasamasamanoa so o se Samoa. O atunuu i fafo e oo foi i lenei atunuu, matou tatalo le Alii e, e pule lau afio, totofi mai e lau afio, saunia pea e lau afio mea silisili e te fai vavega se i tali manao galala o lou atunuu ma aumaia se filemu e ala lea i lo latou soifua. E ua osiosi ai lenei itutino o le aiga, ae matou filifili faatasi ma lau afio, ina ia e faamanuia ifo ia i latou. Manuia lenei itumalo, tatala i la matou vaai, tapena foi o matou loto, matou te iloa manino ai i lou finagalo, ma matou vaai i le alofa e te finagalo e auauna ai tagata uma i lau afio. Matou talosia Samoa mai lava i ona taitai, talosia au Ekalesia, na foi atunuu e mamao o i ai lou atunuu e oo i totonu o Samoa nei, ia e alofagia i latou. Tama e tele o matou manao, a matou manatu foi i lenei mafutaga e le tumau, a ua matou valaau ae seia e alofagia i latou. Faia pea e lau afio mea silisili, ia te i latou lou mafanafana. Tapena ai pea i matou i le pule totofi a lau afio i so o se ala. Matou tatalo ia le Atua ma le tele o matou manao, faamanuia ai lou atunuu i lenei aso. A matou talatalanoa foi i au afioga, se i e fetalai e faatauvaa lau auauna. Tapena i la matou faalogo, ia aoga pea e taialaina ai o matou tagata a o i ai i le lalolagi ma le ola ma au feau. Ma o le matou tatalo lea, tele o matou manao. I le suafa pele o Iesu Keriso lo matou Alii le Faaola ua matou ole ma valaau atu ai. Amene. O le faitauina o le Tusi Paia, o le Tusi Faitau mai le Tusi Faitau Aso a le Au Kerisiano i le Lalolagi, maua mai le Feagaiga Fou. Tusi le Au Eperu, mataupu e 11, fuaiupu e 23 seia faagata i le 40. A ua ou filifilia o le a ou faitauina le fuaiupu e 24 seia gata i le 26. Foi lea ma taialaina o le tatou mafutaga ma le faamoemoe o lenei aso. Ina faafofoga ia o Afioga Paia a lo tatou Atua, o le faatuatua na le mafai ai Mose, ina ua matua o ia, ona ia taua o ia o le tama a le afafine o Farao. Ua filifili e ia e agaleagaina o ia faatasi ma tagata o le Atua e lelei atu. Ae aua le ia te ia le fiafia i le agasala e vave mavae. Ua manatu o ia i le upu faifai ona o Keriso, o le oa lea e sili i faaputugaoa o Aikupito, auā sa faanaunau o ia i le tau. Manuia mai le Atua i le faitauina o le Afioga Paia, seia faamalamalama mai mo i tatou. O le auau o manatu o lenei aso e taialaina ai le faitauga Tusi Paia a le au Kerisiano, ua faaaogaina le translation mai le Tusi Faitau Aso a le Ekalesia Kerisiano Soofaatasi mai Samoa o lo o faapea mai. O le a ea se isi mea ou te toe tautala i ai? What more shall I say? Ua ova ma le 2 vaiaso tatou faalogologo ma faitau i le tusi lenei i le au Eperu. 13 mataupu o le fesili, o ai na tusia lenei tusi? O le a foi le faamoemoe o lenei tusi? Ou ofo ina ua ou faitau le umi o le tusi. Afai o se tagata Eperu tupu mai le gafa o Aperamo, o le natura o le au Eperu, e le ni tagata e fiafia tautala uumi. Le latou gagana foi, o le ala lea na ala ai ona silasila i le gagana Eperu, leai ni vaueli, na o konesane. Faatoa faapipii nei atu lava ananafi e isi aualii le mea o vaueli i ai e mafai ai ona tau le upu. Ae tasi le faamoemoe e ala ai ona le faaaogaina e le au Eperu le vaueli, e manatu e le fia tautala umi. Fesili o ai lenei na tusia lenei tusi? Ua e manino lava, o le tagata Eperu ua tusi i ona uso. Ua ave i ai le tusi se i faalototele. Aisea? Sauaina ona uso. A fua le va o le tala o lo o tautala i ai le tusi o lo o i totonu o le tusi, the history in the text, ma le va o le history of the text, le talaaga o le tusia o le tusi ma tala o lo o tusi i totonu o le tusi, e ova laitiiti ma le 2000 tausaga. Ova ma le 2000 tausaga ae le o galo. Aisea? E oooo upu a le tagata faatuatua, tagata talitonu i le Atua, i totonu o puapuaga o le ola. Mea foi lea ua mautinoa e le fefe le tusitala na tusia lenei tusi. O le kerisiano maoioi o lo o alofa i ona tagata. Aisea? Tele ina palaaai tagata kerisiano, Jewish Christians, ua oo ina aasa le sauaga. Ua manatu i latou toe foi le tu faa-Iutaia. Taimi lea o vaavaalua le sauaga, taimi o Roma. Taimi foi lea na tuuaia ai e tagata Roma le susuluina o le malumalu i le tausaga e 70, tuuai i le au kerisiano. Fai fua, leai lava ma se agasala. Ua tuu e Emperoa Roma la latou Tulafono, so o se tagata e toe faitauina le tala lenei ma le Tusi Paia ma tautau le Suafa o Iesu, fasioti, faasala. Tasi lea lui, lui mai le tapuaiga faa-Emperoa. O le isi lui, o le lui mai lava i o latou lava uso, sauaga mai o latou lava uso, tagata Iutaia. Ua latou manatu o le tapuaiga sao ma le manuia e maua, tagata Iutaia, o le lotu Iutaia. Ae ina ua aasa foi sauaga a taitai o le lotu Iutaia, o le ala lea na ala ai ona manatu nisi o le i latou sa kerisiano ma liliu e avea ma kerisiano, sili ai le toe foi e avea ma tagata Iutaia. Ua le lava feagai ma le sauaga ia. Vaitaimi lea na tele le au kerisiano sa susunu, tulou le faafofogaaga, paia o le malu, le afifio atu ma tu mai o le tatou itumalo. Susunu tagata sa ne i toe faitaua se Tusi Paia. Faigata ia o ia luitau. Tagata kerisiano ia na liliu mai i lotu Iutaia, o tagata Iutaia ua avea ma kerisiano. Tatou ina na taua o lapses, L-A-B-S-I-S, lapses. O tagata ua palaaai. Tagata latou te iloa le mea moi, ae ua matua fefefe, fefe i le mea moi. Ua latou vaai ua sauaina isi o latou tagata, a ua sili foi ia i latou sauaina pea isi tagata, a o malu latou mai le sauaga a i latou na sauaina. Tautia lena o le tusi a le au Eperu. O le mea sili ona tautia, e oo mai ai le aso, e le o maua lava le toa lea na tusia. E le o maua le toa lea. Tagata na tusia ona o le tele o lona alofa. Tagata sa fealualuai ma vaavaai ona uso kerisiano talofa. Tusi le ia tusi ia. Ua toe foi o isi uso kerisiano, toe foi i o latou uiga tuai. Ua le gata ua fefefe le Emperoa Roma, a ua fefefe le taitaiga a Iutaia, lotu Iutaia. Le ala na ala tusi pea le tusi. Ae ua le iloa pe sa fealualuai solo ai lava le tagata lenei. Ai e le moe. Naunau o lona loto se i tau atu. Tau atu, aua ne i galo. Ne i galo le faatuatua lea i le Atua. Aua ne i galo le savaliga a le tagata ma le Atua. Mea a le lalolagi, the nature of the world, there is brutality. O le natura o le lalolagi, saua, faifua. A o le natura o kerisiano ma tagata ua iloa manino le Atua, onosai e faatupu le mafutaga. Fesootai ma isi uso, faamalosi isi uso, faasavavali le alasao. Manaia ia o lenei, e ui lava ina le iloa po o ai lenei toa. A ua oo mai i o tatou aso, ese le to o lou pulou i lenei toa. Toa lenei. O ana upu, tou iloa e nofo ma toe aumai toa o Isaraelu. Se i fai ma taiala, toa na maliliu, sauaina. Foi la i le vaega o le tusi lea na tatou faitauina lea na aumai ai, tala i le tama o Mose. Se le manaia foi o lea tala. O le tala fai mai o le tama na faaeaeaina, ua fai ma Perenise i le maota o le tupu, e le sili ia te ia ia faaeaeaina. Aisea? Vaai i le uso, vaai i lona toto. Ua iloa ona tagata moi la le ua pologa. E le na i ai le faitauga o le aso lenei, tasi lea vaega o upu lelei. Tasi lea vaega o upu lelei, tusia le tusitala le au Eperu. E le sese lau tala lea. Faifaimalie mai lava le emperor worship totonu foi o si o tatou atunuu. Someone has to wake up. Someone has to speak up. Someone has to do something. Tauna feala tagata. A o le isi foi lea mea, tatou fia maua ni toa lelei e alolofa moi. E ui ina tatou le i fananau mai i le manava e tasi, a o le toa lena, lea e i ai le toa lea, pei lava ua ia manatu na la fananau mai ma le tele o tagata ua sauaina. E o le mea oona lea, tagata lea, e le fia seepule pe fia sapi mamalu, talofa i le vaai atu i le ala o lo o agai i ai nai ona uso o lona aiga ma ona tagata. Palauli numera 1, lea ua tatou omai. Se i tatou vaavaai pe faapei a taeao. Pei lava o le 2002 po o le 2003. Faafetai si ou tama, fetalaiga Tofa i le Igoamatua Tuato, si o tatou tama ia Tuitolovaa ua matua, ua le tusa lona malosi. Le o galo, 2003 po o le 2002. Malosi ia o le faaoina o le fanua lea a matou i inei i Lata, sau i i. Fua mai lava i la fai mai o fanua o le Malo e oo i o i autafa o le faleoloa o galue ai i Vaiese. Tu ai i ina le sae. O le a le uiga o le mea lea? Le iloa pe faapenei ana le lototele le tama lea, tau toeaina atu lau Afioga i le Tiakono Toeaina, ana le lototele ma Tuitolovaa, penei ua nofo lisi Salailua i o latou eleele, totogi tupe a Salailua i le latou eleele. Ae foi na o ina te i lava ua aveese faafuasei, ua fiu e tauanau le tama lea, fiu tauanau le tama lea, tuu i ai tupe o mea uma, fiu tauanau, tasi lava le tala, e le mafai ona ou faia eleele o le matou nuu. Malosi ia o le sau a le Malo, fai mai o le fua a le Malo sau mai o. Le afaina le faafofoga mai o le tatou aiga. Ae tasi ia mea oona. E a le taimi nei? Pei lava ua leai. Salailua, Siutu, lale taotooto i le gataifale, e i ai le taimi e toe manu ae ai. Talofa e, talofa e ia tatou. Palauli Sisifo, tatou omai e toe manatunatu, tatou manaomia ni toa e alolofa, toa e le fefe. Pe ola pe oti, e le fefe i ia mea. E alolofa, e alolofa. Manatu o le auga o lenei aso, se i tatou filifili. Tatou filifili, o le filifiliga e tatau ona faavae i le alofa. Tua i ai isi mau mea. A ua tatou omai se i o tatou vaai pe faapefea tatou mo a taeao. Lau Afioga i le Taitaifono Laaulialemalietoa, si ou faletua, lau Afioga i le Fofoga o le Afioga i le Fofoga Fetalai, paia lasilasi faalupe o le tatou Vaega Faaupufai, matou faafetai atu. Matou te le tau faaosooso outou, na ona matou faafetai atu ma la matou tatalo ia sagatonu taeao aua si o tatou atunuu. E le na o se itumalo, e le na o Salafai pe na o Upolu, Samoa atoa. Ia maua i la outou silasila se manuia o Samoa atoa. O ai na iloa pe o le tasi lea o tusi o lo o outou fai ma mausa e faavae ai lo outou agaga saili. Tusi a le toa lenei, toa Eperu. A o lana feau lea, tutumau i totonu o faigata. Ia maopoopo ma mapo, vaai le amiotonu, vaai le faatuatua, fesili i le Atua. E aumaia ai lo tatou le iloa. Samoa ua faapea, alu i luma, alu i tua, alu i luma, alu i tua, aisea? Fememeai nai o tatou tagata. Leaga e suamalie pea nisi o upu ma tala, ae ese le manaia o le alofa e moni ma faamaoni. Tatou tatalo mo nai o tatou taitai, ia maua se taitai, tatou atunuu. Laaulie le Malotoa ma paia o le Vaega Faaupufai, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, matou foi lea tatalo. Faifaimalu outou faiva. Se augata le, augata le gutu tulou, augata e tautala. Na o le matou tatalo i le Atua, tumau pea le toa. O lo outou lagona, tainane ua outou seei i mamalu o Samoa, e le sili lea. Se i outou omai, ia, o le outou aiga lea, aiga Samoa. E mafai ona tatou filifilia ni a tatou taitai e iloa ona fuafua ma faasoa. Palelei e le mafai ona tatou filifilia ni a tatou taitai e mafai ona maua ai lo tatou fiafia ma le mautinoa. We can choose some leaders who can manage, but not all leaders can inspire. O le matou tatalo lea, tumau le inspiration mo Samoa. Matou te faataitai foi ia outou, manaia saunoaga. Manaia saunoaga a le tatou aiga. Manaia fautuaga. Taofiofi lava. Taofiofi lava le pelu. Fai mai Iesu, aua. E ua lava ea ia lea lauga a le... Ua lava lea lauga. Leaga lea na sese mai lau pese lea na ou fai atu si ou tinã lea na usu mai. Ua talu na sola i le lotu pope. E lau atu le pese e usu mai ae nofo ma usu mai le pese lotu pope. O le a tatou toe usu i le pese e 81. 81 le tatou pese, o le a tatou pepese ai. Ia, leai se Iesu matou te faafetai, o fai lau pule e ola ai Malo o ua e malo. Ia e afia. Agalelei le Atua i le faamoemoe o si o tatou itumalo, maua le tofa, maua le manatu, fusia foi tatou i le faumalo, ia fai viiga o le Atua. Agalelei foi le Atua i le Afioga i le Taitaifono ma le tatou Vaega Faaupufai, ia i Lona agalelei i lenei aso ma le faamoemoe. Tatou faaiu le tatalo. Maea ona matou saili atu Tama, faamoemoe logo i le lagi, liuliu alo maia ma faafofoga, matou faatalitali atu lava. Taitai oe i lenei aso, ma ia viia lau afio i mea uma. Matou tatalo e ala i lou suafa pele Iesu Keriso. Amene. Ua tini pao le uto pei o upu e fai i le tapalega i le vai. Ae manatu foi ua tinio ma ua tilio. Ua faafofoga le lagi i le feau taumolimoli i lenei taeao. Ona ou manatu lea, o lea ua tuula fanola le upu folafola a le Atua. Ma ua ae foi i fanua le iasa o le faatautaiga i le talalelei, tusa o le upu folafola i lenei taeao. Lea ua suati ma ua sasaa mai i le Maota nei le faatofalaiga a le Taitai o le Sauniga. Ona ou manatu lea, talofa, ua faitaugalu Salemuliaga pei o upu e fai i lou gataifale. Ua tatou apoapo le talalelei i lenei taeao. Avea le faatauvaa e faaauau ai le faatauvaa o le tulai o Aupau, momoli atu le faafetai ma le taele o matou agaga. Le gata o le afio o le Afioga i le Taitaifono ma lenei aiga, a o le tatou itumalo ua poto nei. Ia alofagia e le Atua lou soifua tului le soifua o le tino lau susuga i le faafeagaiga, lau susuga Talosaga Itila, aemaise foi le faletua, aua le tauavameaina o le talalelei a le Atua i lenei afioaga aemaise o lenei itumalo. E leai se manuia le Afioga i le Taitaifono ma lenei aiga. Pau lava lea o le matou tatalo, manu faaifo mai lagi le galuega mai le agaga o le Atua e toia ai lau susuga i le faafeagaiga, ia aua ni agaga se tele e le gata o le afioaga nei o le itumalo, ina ia tele foi ni tupulaga o lenei itumalo, ni outou alo ma fanau avea ma vaa ma ipu aua le talalelei a le Atua. Ona matou faapea lea, upu a le fai Salamo, a faapea matou te fiafia, e faapefea ona faatino lo matou alofa? A o le talalelei lava lea, e le tau totogia. A o le agaga lena o le Afioga i le Taitaifono ma lenei aiga ma tatou uma, ua faatumulia i matou uma i upu tau o le Malo o le lagi. Ona matou faapea lea, ua saunia e le Afioga i le Taitaifono ma lo tatou aiga seleni faatauvaa lea e utu ai lou sa e $1,000. Ia, o lo o faasolo mai pea le agalelei ma le agaalofa o le tatou aiga, tusa ai o sui faaolioli ua tapena le foe ma le pine aua le faalagamaea a le atunuu i lena masina o i ai. O ua ou tauaaoina nei mai le Afioga ia Tamaleta, o le sui faaolioli lea o le Vaimauga 2 mo lau susuga i le Taitai, le $200. I le ituvai lava o le au ositaulaga o lo outou faafalelemalu lenei le afioaga ma le itumalo, saunia foi e le susuga ia Reverend Mose o le EFKS ma le afioaga o Salailua le seleni, oi, lea ua faasao mai. Saunia foi e le Vaega Faaupufai le Teutusi, o lea e matau atu o lea e susu mai le susuga i le faafeagaiga o le EFKS i Salailua, $300. Ia, ua toe faaaloalo foi le sui faaolioli lava lenei o Vaimauga 2, afioga ia Tamaleta mo le susuga i le faafeagaiga o le EFKS Salailua nei e $200. Ua tuuina atu foi le teutusi mo lau susuga le faafeagaiga o le EFKS i Fuailalo mai le Taitaifono ma le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, $300. Malo faafetai i lo outou talaga, aufaigaluega totofi a le Atua o lo o outou galulue i inei i le afioaga ma le itumalo. O lo o tatou alaala foi ma le tiakono Katoliko Teofilo, ua tuuina atu foi i ai le $300 aua le fesoasoani penisini o lou sa. Ia, le paia o le EFKS i Siutu nei, ia ua auau lava maa o le mativa, ae ou te lagona lava, ia, tatou mativa faafesagai ona o le Alii ma Lona filemu. E $500 ua tuuina atu ma le paia o le tatou Ekalesia. Ia, Ia o le $500 lea ua tuuina atu mo Ekalesia i Siutu nei, ia ua aao i ai le Afioga i le Taitaifono, le Susuga i le Laauli a le Malietoa, lea ua maea ona tuuina atu. Ua tauaao mai foi e le Vaimalae ia Asiata Tafu ia le $200. E le natia o le susuga i le faafeagaiga, ia o le tama tuai o le Kolisi o Avele, tama o le Laumaalili ma le Puataunofo, ia o lea sa aoga faatasi ai ma le Vaimalae ia Asiata. Faamalulu atu i lau susuga i le faafeagaiga, e le natia ma e manatua pea taimi a o tatou aotauina ai i le Kolisi Avele. Ia malo faafetai, tatou te manatua lava lea foi eleele sa faafailele ai lou soifua ma lou ola. Ia ua mativa lava si ou atalii, ia ua ou tuuina atu le $300 lea e utu ai lou sa. Ia, ua ou tauaaoina le seleni mai le susuga ia Lufilufi, o le sui tauva foi lea mo Anoamaa Nu.1, ia mo le susuga ia Reverend Mose e $200. Ia o le agaga fiafia lava lea o i matou. Ia o lo o solo mai pea le aofoai o le tatou Vaega Faaupufai, ia e tutupu uma ia mea ona o le fiafia o matou loto. Ioe. E le laumaua nei aso, e le lauaso foi nei aso. Ua ou tauaaoina le $200 ma le afioga ia Anapu Tei mo le faafeagaiga taulagi i Salailua, le $200. Ua ou tauaaoina le seleni mai ia Ainuu ma Gafo, ia mo le susuga lava i le faafeagaiga aua le sauniga o lenei aso e $300. Ua fesoasoani mai foi ma ua foai mai foi e Paloas Towers, o le sui faaolioli lea o Faleata 3, mo le susuga i le Fesoasoani Katoliko e $200. Susuga i le Papalii Togisala, ia, tasi lea tamalii o le atunuu o lo o fesoasoani i le faaooina atu o faasalalauga i atunuu mamao aua le tatou feiloaiga, e tuuina atu mo le taitai o le sauniga, $200. Ia, ona faatai lea ma so matou leo i lenei aso. Matou toe upu lau susuga i le taitai o le sauniga, ia manuteleina le talaiga o le finagalo o le Atua. Ia aoga foi le ea i lenei Palauli Sisifo po o Palauli 1, tupu ai le faasiligamalosi i lau susuga i le faafeagaiga, le faletua ma le nofo a alo, ona matou faamanuia atu ai lea i lenei aso. Manuia tele le galuega, folafolaina o le upu o le ola, finagalo o le Atua i le tatou itumalo. Ia, pei lava ona ou fai atu, masalo e sau se taimi ona oo atu lea o se faamatalaga aloaia e tusa ai o le tuituitutua o le tatou nonofo ai. Ae manatu lava i lenei vaega o le taeao, Salemuliaga, Tuato ma Tolovaa, ia aemaise le nuu faigata, ia o lo outou taimi nei e tusa ai o le aganuu ma le tatou fesilaiga masani. E pei lava ona ou fai atu, o lea ua maua i le saunoaga a le susuga i le taitai o le sauniga, o e pelu lava latou ia e fai mea pupuu. Ia ma le agaga faaaloalo, lo outou taimi lenei. Malilie le tatou itumalo, e oo atu ne i outou faapea ua ou tu au fali, ae aumaia lo outou faatuatuaga, lea ua outou faafofoga, ia ma o lea foi e matau, o lea e faagasolo polokalame o le aso. Faafetai. Faafetai. E i ai se isi o i i o Faiumu? Ia faafetai. Faafetai o le mea sili lea ua outou faamanuia mai. Ia ae le aluloa le Talitonu le taofi i lenei taeao, o lea ua maea ona lufilufi le le Agaga Paia i outou finagalo ma o matou loto e pei ona avea ai le Susuga i le Toeaina o le Ekalesia Soofaatasi i Samoa, le Susuga ia Talosaga Aitila. Matou te le toe o ese ai, matou te talitonu o lo outou finagalo foi lea. Tele lava upu i manu ae itiiti upu i mala. Ou te faatulou i le paia o lena talaga, aemaise lau Afioga i le Taitaifono, lau Afioga Laaulialemalietoa, tainane foi lau Afioga i le Fofoga Fetalai o le Maota o Samoa atoa, le mamalu i tulaga tofi o le Vaega Faaupufai, tainane foi le ee mai o aiga o Tupu, o aiga o Nofo, o aiga o Papa, aiga na Tafaifa, lea e aofia i lena talaga atoa, tainane foi faleupolu e fia e malu ai le Vaega Faaupufai. Matou te ofo alofa ma faatalofa atu. Ia, o se tala ma le agaga faaaloalo e matou te faapai malu atu, ua tatou le feiloai e pei ona masani ai feiloaiga faatupu, e tapisa e tapaki le alofi ma le agatonu ona o le manumanu i lo tatou taimi. Ae faapea sa matou tala, o lea o le a molimoli atu se ataiti, se ava le tuua na afifio mai ai paia i aiga ma tapaau, susu mai ai le nofo a faafeagaiga o le itumalo, ae tainane foi malu i faleupolu, aua se ava oso e fai ma talamasinei o le tatou mafutaga. Ma le faaaloalo, faafetai. O le tala lava e masani ai siupapa ma siueleele o le itumalo nei o Palauli 1. A oo lava ina fekaloai sa o tupu i le atuvasa ma gataifale o le itumalo, e masani ai upu nei. Kuka faatoga lou sa, e pei o le tala e fai i le ava na magalo nai taga. Ae a oo foi ina talatalapipi Samoa, o le vaa o le tama o Lata na muamua ta i Malaetele, na ifo lava i le itumalo nei afua i le laueleele lea. Sa fetuunai foi faamuniao, e pei o le tala e fai faiva o le seuga i le finagalo o Toilolo, pe alo i tua lona vaa pe alo i luma. Aisea? Aua o aso faapenei ua mapuepue, ua tu matila, ua tu maualuga. Ma o tala lava e fai i le seuga, e le toe i ai lava se alii seu na te seu tafilia le gaa. E le toe i ai foi se tautai matapalapala e toe taele pisipisi i aso faapenei. E mafua i se a? E tatau lava i le alii seu ona seu ma tatoaga, aua o lea ua ifo le toaga mafaga, ua ifo le fuifui, o lupe agavao eseese, o lea ua fuifui faatasi i le maotaga. Se ua tala le malio le taeao e pei o le alo tamaitai o le Tuiatua. O lea ua tala laulelei le taeao lenei. Ua malomua e pei o le igoa ipu o le Atua taua o Gafanua. Ae atoa le masina e pei o le igoa ipu e taumafa ai le vaimagalo. Ae fai mai le tala ma le mau a Samoa, aumaia Atua ua tasi, aua o le igoa ipu lea e taumafa ai le Tuiatua. O taeao faapenei, se o lea ua atoa tupe i le fafao, Ua atoa tupe i le taulafoga, ua atoa tupe i le fala, ma e leai lava se isi e toe paopao faatupe o mumuli ai soona faafiailoa. Aisea? Aua o lea ua sii mai le fala siisiigata ma faamaloulou mai le paia o le itumalo o Palauli 1. Paia lea ae a aiga? A o se faautautaga o ia Gagaimalae ma se tofa faaalualu ia Salemuliaga. Ua fetaui fola, ua faafeagai segaula e pei o le tala e fai i po ma se me. A o Malaetele na maape ai tofiga, aua o lea ua ee papaaao lea itu o le maotaga. I le susu atu o le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasife mai, e ui lava ina toese i nuu potopoto ma Salafai nei, e tasi lava le loto. Afio atu le Afioga i le Taitaifono, Susuga Laauli a le Malietoa, afio atu le Fofoga Fetalai, Susuga i le Papalii, le Laulau a Fono ma le mamalu o sui e 51 o Samoa. Paia ia, ae a Pule ma Tumua, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, Tama ma Aiga, Aiga ma Tama. Ae le galo lo tatou uso i Sasae. Leaga e tasi le ali, tasi le ofe, tasi le siapo, e tasi le toala faaautama, tulou, paia ia Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Ituau ma Alataua, Saole ma le Launiu Saelua, tainane le afifio o Maopu. A o le paia le Asiasi ma le tapuaiga i le motusa, le afio o le Laau na Amotasi, susu Alii Faatui tapuaiga i tootoo ma upu i le Manuatele. Paia ia o Samoa e afua mai lava i le paepaevalu o le Tuimanua seia paia le falepapa nai le Alataua, e faapea ai upu a le atunuu lenei, talitali ala o le atu, ae au le iga i lau tamaitai e pei o la outou tofi i le taeao lenei. Fea o i ai? Se ua malutauee, ua manutoa, ua faavaatutui ai Nuuli, paia o le itumalo, mai lava i Muava ma Kevao seia paia Nuuli, lea ua tini tauao i le aso i le maotaga lenei. Ava, ava e tele ona tala, tele ona gafa. Ava sa tuulafitai, ava sa faaagaga e sua, ava sa leo ai ia le itumalo ae sili le galuega a le Atua. Ava e fai mai le aualii ia taaseu, ava sa faapolopolo, faamatua moepo e moe fao i luga o ona fua. Ava e le soona tatala, ua talatala i le aso. Aisea? O lo outou silasila i le Taitaifono o lea, le Fofoga Fetalai ma le mamalu o le Vaega Faaupufai. Ia, sila ava sila lea, sila alofi, paia o le tatou Vaega Faaupufai, lau Afioga i le Taitaifono, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, le mamalu, tainane o le sui mautinoa o le itumalo lenei, lau Afioga Mulipola. Ia, tautala i ava ia. O ava o le agalii taeao mai le paia o aiga, usu a lele ma usu faaaloalo, Gagaemauga, faautautaga ia Salemuliaga ae a le lauga a Samoa. O lea o le a ou folifolina atu. 10 lupesiga, 10 la tasi, ava felefele, ava felafoai, ava o taua, uga o le sa matimati mai vasa, matugase o lea ua mago faalalelei. Ia, o le a fai ai le pule a Leulumoega. Se i sau lava si tama faamolemole. Faafetai i le tama o le galuega, taitai o le sauniga. E ese le manaia mo le mea o le feau ae bilingual. O au nei e tau le malamalama i le faa-Samoa, ae faafetai i le feau i lenei aso. Ioe. Ia, ava i le taitai o le sauniga, faafetai tele i lau susuga i le tama o le galuega. O le manuia o le Vaega Faaupufai nei, upu foi e masani ai matou tulafale, se mea lelei o i latou o e aumaia le feau a Iesu. Faafetai i le aufaigaluega. Le isi ava lea, ava le, le isi lupesiga lea, tea e a ia le faifeau mai Salailua, faamolemole. Le isi lupesiga lea, fai maava o ipu, faifeau mai Fualalo, faamolemole. Ia, taeao nai Malaeola ma Gafoaga, le afio mai o lau Afioga i le Tiakono o le Ekalesia Katoliko, faafetai tele le faamamalu. Ia, ava i le Afioga i le Taitaifono. Ia, o lea na saunoa ia saunoa le taitai o le sauniga, Faafetai i le taitai o le sauniga mo ana tatalo ua umi ai na soifua lou uso lea o Asiata Tafu. Ia, faafetai i lau susuga i le taitai o le sauniga. Tatou itumalo, e le i aumaia ni loa toe avatu ni loa, ae tou te silafia outou, o le malualuga o le faaaloalo i le aso. Ava lea i le tatou itumalo. Ia, tau lava ina faitau ane ai po o fea na matou tuvai ai po o Nuuli, ia, ava i le afioga i le Fofoga o le Fono, susuga i le Papalii O Ava o lo o totoe, faamalulu le tatou aumalaga, o lea o le a ave e fai ma Apia, fai ma Ava oso, toe taliu le uto i Tumua. Faafetai le faatupu, faafetai le faaaloalo, faafetai le faatofalaiava i le aso. Soifua. Malo faafetai Leulumoega. Ia, faaauau pea le tulai e solituina le maualuga o le tatou fesilafaiga i lenei aso. Momoli tele atu le faafetai e tusa ai foi o le faaaloaloga i le paia o lo tatou itumalo, aua le alii taeao o lea ua fauepa, ia a o le aano a tamalii ma le usualele faaaloalo i lenei aso. Ona matou faapea lea, la outou pule lea, faafetai tele lava. Maopuepue le aso e le gata foi o le faafogafoga i le upu taumolimoli a le Atua, ia a o tatou aga masani faaleaganuu. Ona matou faapea lea, ia o faiva o pule o faiva o faaaloalo, masani ai tatou, e le tau faailo foi le aai e tu maualuga i luga o le mauga, lea ua taele le se taele le pepe i la outou faaaloalo aua le aano o tamalii. Ona matou faapea lea, ia ua saunia e lou aiga seleni faatauvaa lea aua le faaaloalo maualuga lea e $1,000. Ia faamanuia le Atua i Tapaau aemaise foi o faleupolu tofia aua le tatou itumalo, e tusa ai o lea vaega taua o le tatou fesilafaiga i lenei aso. Ou te manatu ua laolao i vasa ia Suisui, ua tuaau ma fuamalu foi i le tai o le Tuiatua ina ua matie le laumea o le vasa. E leai lava se isi e taupaleu'u ma le finagalo o le Atua. Lea ua tatou molimauina i lenei aso, faaopoopoina o aso o lo outou soifua, sou ola vaivai a o se soifua i le Afioga i le Taitaifono ma le mamalu o le Vaega Faaupufai. Pe la ea e fai sa tatou faatau faafaleupolu, ae pe la ea e fai so tatou va tootoo ma le mataisau o le foafoaga. Lea lava ua tatou talitonu i Lona alofa e tulituliloa ai i tatou sa outou tofafa le po, lea ua sulugia le eleele i le alofa ma le agalelei o lo tatou Atua i le lagi. Paia o le tatou itumalo, e le gafataulimaina e au nei o la outou feagaiga. Ou te faafetai i le Atua ua ou oo mai i lou aiga lenei, lou nuu lenei, o le agaga mitamita lea ia te au nei. Aisea? A lea ua afifio mai Sa Laulu aua le suafa Mulipola, susu mai Aumalesulu ma Leota, maliu mai lau fetalaiga Faatoafe ma le nuu faigata. Afifio mai le Alaaitafea ma Alo o Sina, susu mai le uluai alii o alii o Paepae, maliu mai oe Tuato ma Tolovaa ma le mamalu ia Salemuliaga o Faleupolu o Tofiga. Afio mai lau Afioga Faatupuinati ma Tuaiauto, ae a le falesefulu o Pesefea Manaia, ae a i laua na tai ma upu ia te oe Gagaemalae. Afio mai le Tele ma Leaupepe, maliu mai le Falelua. Afio mai le matua o Tauavamea ma le uso. Afio mai Salilomaiava le Ituala mavae, maliu mai le Ailaoa ma le mamalu ia te oe Gagaemalae. Afio mai foi Salevalasi ma le matua o Toilolo ma Afoa. Susu mai Taulapapa o le anofale o Nuuuli ma Tuloto, maliu mai lau tautalaga Faiumu. A o le malae i ia paia ma ia mamalu, ua afifio mai aiga Salemuliaga ma le mamalu ia te oe Gagaemalae. Tatou ave le viiga i le Atua, le mua ma le faasao. Ua tatou fesilafai i vala o fetau soifua pei o le upu ia Leutogi Tupaitea. Ua tatou fuatia sagisagi foi i malae ina ua papae ti'a i ulupaga, ina ua pupuni vaiali ae tatala vaiola i le alofa ma le agalelei o le Atua. Ou te manatu la o le a lelepa ia ma le gatete le tauvaa ina ua soua lotolau i lenei taeao, ae lafolafo foi tuaau aua ua taalii le igafo o le tuagalu ina ua iite i ai le tautai o le Tuimanua, ae ne i see lilia foi le tafaailo ona gase lea o lagi nai Amoa. O le ta faatasiga i lenei taeao o le mamalu ia te oe Palauli Sisifo po o Palauli numera muamua ina ua faanumera, ou te faapea atu, ua le o se taa tuumalae po o se to faleauga faauliulito. Na matou fia api lava Lefaga ma matou fia au lava i vai o le mataleipata. A lea ua tini tauao i le aso, ona matou faapea atu lea, ne i fesiligia po o ai lea e vavao le eleele ma le malae lenei, lea ua afifio mai le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ua afio mai le Afioga i le Taitaifono ma le Afioga i le Fofoga Fetalai, Taitaifono le Susuga i le Laauli a le Malietoa, a o le mamalu foi o sui faaolioli lao e tapena e saili se filemu mo Samoa i lena masina, ona matou faapea atu lea, mapu ane ia i ou seetaga malu ma lafo le taula i malolo. Ae valaau atu ma le faaaloalo lau Afioga i le Taitaifono lau Susuga i le Laauli a le Malietoa, pe aisea ua tatou solia ai eleele sa, Salemuliaga, Gagaemalae ae a le paia i aiga? Valaau ma le faaaloalo, afio maia e te sausaunoa i lenei aso. Ma le agaga faaaloalo, tatala lau faafofoga, mapo lau silasila, ma ia tatou apoapo faatasiga lenei aso. A maea, ia ona tatou afifi lea pei o upu e fai ia tafatafa i Falealili, tatou afifi faamatalaoa. Lau Afioga i le Taitaifono, afio maia aua auga o lenei aso. Ia, Tuato, e tagaloa tusi oe i le aso. Ae fai mai le upu a le Tusi, e le na o meaai e ola ai le tagata. Ua uma ona fai le matou taligasua o se faausi numera tasi lea ma le matou vaisalo nei i le taeao, e faaaloalo i ai le tatou nuu. Ae aua le popole, leaga e lote loa meaai, e leai ma se isi e toe faalogo i se lauga. Ua ou manatu lea e i ai le taimi. O lona uiga a toe fai loa se isi meaai, o le a tatou tulimomoe uma. O lea ua avatu le susuga i le feagaiga tutasi a Tumua ma Pule, Palauli Sisifo, o le viiga lava e foi i le Atua, aua foi o Lana pule faasoifua ua tatou feiloai ai. O lea ua tatou momoli mea i le mea e ona mea, e le sili i tatou auauna i le tatou Matai, e le sili foi mea na fai i le na faia mea, e le sili foi le ipu o mea i lima na na faia. O Samoa o le aiga, fesilafai ulugafa ma iugafa, Matavai ma Mulivai fetaiai. Fai mai le tala a le tamaloa Ulufanua Sesee i lona toalua o Sina Lalofutu, sau e alu e vaai, alu e vaai le fale. Ae alu atu o pogisa, ona e toe foi mai lea o lo o tofafa tamaitai. Manatu lea ua sa le Maota, sa le laoa ua sa le sami ua sa le eleele. Aisea? Lea ua faafesagai segaula i le aso. Ona feala lea o tamaitai, fai mai le toeaina i lana fanau o Taema ma Tilafaiga, Funa e, ua talalua la oulua pou fetalai, tautuana le ausaga ia oulua matau i le taua, a ia oulua faaaloalo ia Samoa. E faapena so matou lagona Palauli Sisifo, ua tatou fesilafai i lenei taeao manino ma le taeao totoa. O le aso na lupe, o le aso na faalagi ma le aso na tatalo i ai le Aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, ia se i maua se laolao tatou te toe fesilafai ai. Aisea? Satia le malaga. O a tatou upu na tatou tuutala ai ma fai le feagaiga na osi i le 2021, Toato, omai na o. Aua tou te masalosalo, o le itumalo lenei e lalago le faigamalo. E le i foi fua le matou faiva. O le ala lea le tatou itumalo, po o a faigata ma luitau o le savaliga, e tau lava ona matou omai. Pe manuia, pe faaletonu, pe iu i puapuaga, e tau lava ona matou foi mai. Aisea? Leaga o lea sa outou tapuaia lo matou alofaiva. Matou te le i o foi ma le masalosalo. Aisea? Na outou saunoa mai, Mulipola lea e fai ma outou sui aua le paia o le tatou Palemene. O la outou tausala faasau aua le paia o aiga ia, Gagaimalae, tainane oe le Faleupolu tofiga na tofi ai, tofi e le Tupu Tafaifa, Fonti. O le taeao ma le aso, ua matou manatu, lea ua afio mai le Fofoga Fetalai, afio mai le Sui Fofoga Fetalai ia Auuapaau, afio mai le aiga atoa, toa-20 matou lea na totoe i le filifiliga a Samoa. Le filifiliga a Salafai, 17 sui, 3 lava itumalo na salaese. Aisea? O le latou le malamalama foi i lena taimi. Le aso, o le a sa outou matau i le matou taamilosaga faasolo ia Savaii? O le fatu lena. Leaga o le Malo na tu atu i Savaii. O le finagalo autasi o le Puleono i Salafai, Tapaau ma Aiga, mai fea? Mai le faavae papa na fai e o tatou matua. O eleele o ai na alaina ai le valoaga tausala o papa? E alu atu lava i inei taua na fai, faaifo i malae o le ma ae ae siu o le fanua aua Faleu ma Utuagiagi, tainane Malaeola ma Nafoga, tainane le paia maualuga. Mea na ifo i ai le talalelei i Mataniu Feagaimaleata. Afai foi tatou te saili i aso o taua ma aso o fefulituaaiga ma aso o tatou matua, o i ina na maua ai tofiga o le atunuu. Lea e ala ai ona mafua aiga ma latou tama, tama ma o latou aiga. Le usoga a Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. A o le a le meaalofa a le Atua? Aumai Iesu e fai mo tatou faavae, lea tatou te malu ai nei. E le i gata i ina le sailiga a Malo a Pule, na amata i le mau a Pule. Le mau a Pule na saili ai Malo, Siamani o ese, tuu mai Samoa se i fau. Fau e ai? Fau e Samoa atoa aua lau pule, Aiga ma Tama, Tama ma Aiga ma Tumua ma Pule, Tupu ma Ee, tamalii ma failauga, faletua ma tausi, saoao ma tamaitai. Peitai o le taeao lenei, tatou itumalo, Lauli Sisifo, o le igoa lena na faavae ai le tatou itumalo. Ua a nei? Ua amata ona faafuainumera tatou. Afai o le finagalo o le Atua, tatou te faafoi lava le vai i le mea na tafe mai ai. Tatou toe foi e faamamalu itumalo faaalaalafaga. O le polokiki ma le palota e uma taeao. A o tatou sootaga ma aiga ma feosiosiaiga, tatou te o lava i le tuugamau o fai. E le fou ia Samoa faiga filifiliga pe a filitagaga taitai o le atunuu. Aisea? E le o se mea na tatou manatu i ai. A o le a le tala a matua na suea Malo? Tau ia ina faamalie le Malo Aufaatasi, fai se palota. O le palota o le mea fou ia tatou. A o le tofa a Malietoa ma Tamasese, o le mea e finagalo i ai Samoa, o le mea lena e fai. Mai fea? Mai lava i sao o aiga ma tuua o aiga ma matai tausi aiga. O le tatou alafua lena lea sa tatou feola mai ai. E le alu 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 ua ova le tupe, ova le malosi, ova le poto, sau lea fai mai e sili atu lona silafia i lo outou paia ma lo outou mamalu o lo o outou tautua tuavae, ma outou tautua Malo aua le tausiga o le tatou itumalo. Palauli Sisifo e le faagalo le aso na matou omai i le 2021. O le saofaiga lava lenei, faailagi foi le tofa a matua. Ato, tatou upu lava nei na fai, tatou malilie, tatou te o e sui le Malo ona o mea ua tutupu. O le Malo o ai? O le Malo foi sa tatou i ai. Le lua lea. Sa aai filofilo ai foi e fai ma sui o le tatou itumalo. Ae a? Ua amata ona matou vaai ua le toe gatasi le futia ma le umele. Faavae popo na faavae ai le vaega. O fea na amata ai? Amata atu foi i inei. Palemia ai Vaai Kolone o le Aloalii. Palemia ai le Tootooalii ia Tofilau. Na uma loa ona tatou vaaia loa ua sui foliga, pati e puipuia aiatatau a tagata, a ua a nei? Ua talepe a tatou aiatatau i fea? Le Ekalesia, le Malo, le va faafeagai ai tupulaga ma le tauavega o le tatou tu ma le aganuu na tatou mamalu ai. Ui o lea, na tu le tatou faigamalo, viia ai le Atua ona o la outou filifiliga ia Mulipola lea. Matou faamalulu atu ma asuasu atu vai malu i puega, po o le a sau silasila i le galuega na faatino i le na o le 3 tausaga. Aisea? Ua matou mau eseese i le ala. O ai ua le o toe i totonu o le vaa, faatafea? Pule latou po o fea e agai i ai. A o le aafiaga ma le ogaoga i le aiga, tatou itumalo, o le ala lea o le matou omai. Se i toe faatu le faga, toe talatala le laafa ma le lafala, seia toe faatu le too o le savili, ma toe aumai la outou faautautaga po o le a le isi mea o le a fai. O le tatou itumalo ua uma ona tofi. O le itumalo ua uma ona tumatamaga ona upu. O le itumalo foi ua lava lana tautua mo le atunuu. Peitai, ua amata ona le amanaia. La outou sui usufono, na matou o i totonu filifili autasi le Vaega Faaupufai e alu e saofai aua le tamaoaiga o le atunuu. O le fatu lea o Samoa, o le tamaoaiga ma le tupe. E i ai se faaluafesasi leaga sa matou taufai tatalo uma, po o ai Minisita, po o ai le Fofoga Fetalai, po o ai le Sui Fofoga Fetalai, tali na aumai e le Atua lea na i ai tofiga ia. E le faigofie na toe fesuiai tupe o le taulafoga. Aveese mai le Minisita o Tupe ae toe ave i le isi Matagaluega. Leai so matou iloa o nei mea uma. Faamalulu atu ai le tatou itumalo, po o le a sau matau ina ne i mea ane ua outou silasila mai, fesiligia pe aisea. O mea sui, o ni mea ogaoga ua faaletonu. Sa onosai. Sa naunau ia tausi le filemu leaga o le tatou anava lena, saili i lalo malo. Loto onosai, loto tele ma loto maualalo. Peitai ua le gata ai i i, ua matou vaavaai, talofa i le faatuatuaga a Samoa na aumai. Toe fai loa ma le isi mea sili ona tuga atu, ua faatea loa la outou sui usufono ma le Kapeneta. Faatea atu ai ma au, faatea atu ai ma Onesemo Toelupe, faapena ma Leo Talaki. Paia e o le tatou itumalo, na o le Atua na te silafia le amiotonu. Le ala lea, aisea? O le matou tulai e fesiligia leaga e le tatau ona matou nofonofo pei o le feau a le taeao lenei, e tatau ona i ai tagata e faaleo pe afai ua sipa le lamaga, sala le faautautaga. Aisea? O le Malo na filifili e le Atua ma le Malo na tusilima i ai Samoa e tauave Samoa i lenei Nofoaiga. E uma nei le 3 tausaga, ua 35 itumalo uma o Samoa o lea ua i totonu o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Tatou itumalo, o le pine lena, pine lena o la outou tatalo ma la outou tapuaiga. Matou te iloa, leaga e le faigofie taimi o puapuaga, e le sao foi le mafaufau, e le o matou foi ni atua, ae sa mau lava le iumaea, mau lava le iumaea. Le amataga o le Vaega Faaupufai, e le toatele nisi na amataina, e le i faigata ina ua tuli ese foi au ma le HRPP muamua. Tuli a o finauga o mea nei. Tuli a o finauga o mea nei. Aveese le tofi o Saleaula. Na fea na fai lea mea matavale faapenei? Saleaula e ono i ai pule o le tatou tausiga. O le a le mea ua fai faapea Savaii? Ia aveese le tofi o Savaii ae faaopoopo tofi o Upolu. Ua ave faafeagaiga i le Faamasinoga. Tatou toe fesiligia le tatou Faavae. E a? Ua sili tupe? O e tau toe aumai lafoga a faifeau e toe fau ai le maopoopo lea i i. O le mama ua folo, tulou le faafofoga a le atunuu. Auala mamafa ia, o alafua ia na le manofonofo ai lota taimi o la ua i totonu o le Palemene, a alu atu lava e oti lava i i, fai lena. Ae a le alofa o le Atua? Sili i si ou itumalo fai mai alu e fai. Ua ia oe le matou faamanuiaga Sa Tupuaa ma Sa Malietoa, o lea ua fai, ae ma le manuia. A o suli faavae o le Vaega Faaupufai, o le pola lea. Pau lea o le tausala tamaitai na i ai i le amataga. Toalua, toatolu matou, alii. Pau lea o le tamaitai na i ai i le amataga. Sana aumaia uma fautuaga faatina. O i e oga le manulauti lea, o aiga. O lou aiga, o lou atunuu, o lau aganuu ma le tatou faakerisiano, o le tatou matafaioi tauave faatasi lea. Aisea? Ua lava foi lona soifua galue i totonu o le atunuu i mea e faamaopoopo ai aiga, tama, tina, fanau i luga o le tulaga o e puapuagatia ma le taumafaiga e saili se vaifofo aua le faafoefoeina o mataupu tulai mai i totonu o si o tatou atunuu. Ia, le tatou itumalo, matou te le i omai e fai ni viiviiga. Na matou omai e faamalulu atu ma faafetai atu i la outou tapuaiga mau, aua le faagasologa o le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. O le tatou itumalo, e le se itumalo e tau faamatalaina mai le amataga, tele atinae tetele, pisinisi ma alamanuia. Tasi lenei itumalo sa, le upu lava lea silasila i ai Samoa, o le taulaga lona lua, o le Apia 2 mo Salafai. Sa i ai le tatou uafu i i, lena tou te silafia. Sa i ai foi le tatou tamai malae valele i inei, lena tou te silafia. Pisinisi, alamanuia ma mea uma sa i inei. Ae pei ua alu alu lava ua tau mou atu. Faafetai, faafetai i le paia ma le mamalu o le tatou itumalo o lo o outou finau pea e oo mai i le aso. Faafetai Leilua, faafetai mo pisinisi tagata tafafao mai fafo. Faafetai i le tatou nuu i Taga i le vaai pea o le tatou blow holes, aemaise le tatou faatoaga vai lea i le Lata Plantation. Faapena foi le taumafaiga o le tatou uafu ma isi mea uma o lea ua uma ona foai le fanua lea sa i ai le Ofisa o Faatoaga oo i lou taimi e tapena ai nisi o outou maketi ma mea e faaleleia ai le tatou itumalo i lalo o le tatou poloketi miliona. Siutu, e le tau fai atu, leaga o outou lea tou te lalagaina le measina a le atunuu. Siapo ma mea uma, meataulima o measina a le atunuu. O lea lava e lealea la outou fua i le ie e sili ona mamae i le aso ma le matou matau. Tele ma le anoanoai o tatou poloketi tagata tafafao maimoa mai fafo. O le mea pito i sili lena ona tumatila, aua o le tatou itumalo o le atunuu ola atiae, itumalo atiae, fai falepiliki, fai faletupe, money transfer, faleaiga, mea uma o lea e i inei. Pau lava le mea manaomia, toe lava o sina fesoasoani e agai ai o tatou tagata, e atinae tagata ia. Faatulaga e le tatou Malo i le tatou Tala o le Tupe lea ua matou omai ma matou, e $100 miliona i le 5 tausaga e tua uma i ai i latou o lo o fai pisinisi tau faletalimalo tau atiae. Tai $20 miliona i le tausaga e agai uma i ai tatou mataaga uma lea e fau i nei, tatou talatuu. Mea uma e gata ai o tatou taumafaiga e maua ai tupe fou mo le atunuu. $50 miliona o lea ua agai e tapena ai le fesoasoani mo i latou o lo o gaosi meataulima, gaosi oloa mo le auina atu i fafo i atunuu mamao. O lena tou te iloa, o i inei e le tau fai atu, ula, siapo, toga, meataulima eseese, $50 miliona, $10 miliona i le tausaga e agai i ai talosaga fou, pisinisi fou, tagata fou, ua leva ona naunau ae le mafai ona fai. Ia, sagai ae ai o le tai. Le isi $50 miliona e fai ai tulaga o oloa gaosi, suauu popo, falaoamata, toko, koko. Ae tou te silafia o tatou itumalo nei o tatou mea na e masani e lau i fafo, popo, koko, ava, meaaano, so o se mea mai le talo e tau i le taamu, ufi, manioka, ulu, fai, so o se mea. Ia outou manatua, o le taimi o vaovasa manaia Filipo ma faasootauloa Sam Saili, sa i ai le mea lea, o le 1 le sene, o le ata o le niu sa i ai i luga. O le 2 sene, o le ata o le koko. O le 5 sene, o le ata o le fala. O le 10 sene, o le ata o le talo. O le 20 sene, o le ata o le ulu. 50 sene, o le ata o le fai. O le faatomuaga lena a tama na mua i malae i le atunuu, o le tatou atinae ma le tatou manuia o tatou eleele. Pei ua amata ona tatou faapea ifo ua tatou ola faalagolago. Faigofie lava ona sii le telefoni, son, pili o le moli, pili o le vai, lafoga a le faifeau, le alofa o le faifeau ma mea uma. Tatou ola faalagolago i atunuu mamao. O lena tou te silafia. Ae o le a faafefea le usu, faafefea le tiga o le galuega e usu i taeao uma, alo ma fanau aemaise Samoa atoa ma piitaga o lo o i atunuu mamao. Ua manatu ai, amata nei. Tatou toe liuliu le tofa e fai le tiute o le Malo, lea ua aumai le fesoasoani, ae fai foi le tiute a le tatou itumalo o le galulue. Ia, tulou lava, ua matuai tatou manatu ifo lava, e le o ia tatou se malosiaga. Aso ia, e 50, 60 pusa talo i le vaa sa laa. Aso ia sa fai pusa fai. Aso ia e asu itumalo uma i le taoga o le popo, faala le koko, aemaise mea uma sa fai. Ua a nei? Seasea ta toe vaai i luma o se aiga ua toe fola ni koko. Seasea ta toe vaai ua toe pusa se ugaaumuta o popo. Ua feola mai tupulaga i aso nei, latou te le iloa outou aao e pupu uma i nei feselepopo. Ma mo patuamo o le papatua e amo le popo. A le mau le iPod i le taliga, ia ma fealuai ma le boom box, o foliga na o le taimi lenei. Na ona ou faapena atu, se i tatou toe tu lava i le faga ma tepa le ata. $50 miliona, lea foi ua faamamulu mai mo le aufaifaatoaga, aufaifaiva. Talofa e ua ou oo mai ua maliu le tagata lea sa faifaiva i inei i le tatou nuu. Ou te afe pea i ai. Teu ana tupe i le paelo, lalo o lona moega. Tou silasila i le maualuga o le apitagalu ae tanu, tanu lima. Talofa e, ua fai i ai, onosai, onosai, kiki lava tatou oo, onosai, onosai. Tautuana outou o alo o le toeaina lea, vaai le mea lea aua ne i mate le lamepa lea. Ua uma ona talanoa e toe faavavatetele uma tou ava, fai le uafu lea sa lau atu ai popo i inei, ina ia aua ne i tatou ola faalagolago. Aua e faigofie tele le upu, se ua taugata le soifuaga. E ala ona e fia ai o oe lava. Upu sao, o le a le mea e te fia taumafa ai fua i moa a papalagi ma lou gasegase? Faga au moa, faga au puaa, faga au povi, toto ia lava au meatoto, faataitai tamaiti. Ae a? Ua malosi tatou i le tulaga lea. Fesiligia outou pe sao au pe sese. O le a tua ma ni a le afu o tatou aiga o lo o taape i le lalolagi atoa? Tau ina tatou toe tilotilo lava po o se Samoa lea na tausi mai ai tatou e o tatou matua. Faafetai i le Alii. Vaavaai i le latou taimi, e le faigofie. Sa pefu atu lava le auala lea e tau i Salelologa, pefu ifo foi le matou pito e tau i le itu o tane. A leai, sa feoai atu foi i le uafu lea sa i i, le uafu foi i Fagamalo, uafu i Asau. E a? O le ola atinae lena o tatou aiga sa tatou ola ai. Ua a le taimi lenei? Na ona asu asu lava o le ava fai le mu, omai nofonofo. Valaau tamaiti e lafo mai se mea. Tatou itumalo, ua le uma le nofoaiga a le tatou aiga. Toe $2 miliona le tou tupe la e le i aumaia. Aisea? Ua matou mau eseese ona o le a? Ua amata ona faaali le power o le tupe. O le a le faaiuga o le nofoaiga? 20 lea e saofai atu, taitai matou e le Fofoga Fetalai o le Maota. O le a le finau a Papalii e oo mai le taeao lenei? E oo mai lava i le taeao lenei e le lua le nofoa o le Fofoga Fetalai. Vao ese meatotino a le Malo. Tau e fesiligia le pule o le vaa nofoatolu na fai e o tatou matua o le Faavae, e le feaiaai, le fesopoai ae fetausiai le va faaaloalo. A o le a le mea lea e fai mai i le taimi lenei? Ua i ai le isi pule fou la ua faalala mai. E le sopo le tai i le eleele, e le sopo le pule ao i le pule po. Samoa lena na faavae i o tatou matua. Ia, onosai i le tou miliona. Ou te iloa lava e i ai nisi na tomumu. E tua lava i le tomumu. Ae vaai outou i le tatou itumalo, e leai loa se mea, e leai se mea lelei e aunoa ma ni faafitauli. La ou te iloa pitonuu la e sili ona tomumu, ae ou te le fai atu ai, leaga e tumu i ou aiga pitonuu na. Pau lava lau upu fai mai, se onosai, oi ae ae sia manu ua ulu. Ia o gafea na avatu ai ni tupe ia outou? Tatou itumalo, o le faavae lena o le tatou aiga, le poloketi amata. O le poloketi lea o le poloketi o aiga manuia. O le a le tala lea e pese atu le epa i le ao ma le po i le auga ua uma le palota? E le tupu. E le mafai ona fai le miliona. O fea e aumai ma tupe? Tatou itumalo, o le alofa o le Atua, e le o le Vaega Faaupufai. A na ua tupu. E ui e $3 miliona, na ua outou taumamafa i le $3 miliona. A foi ua outou vaai i fua vaaia o galuega. A na outou silasila. Afai o ni mea lelei ua tupu i le $3 miliona, viia le Alii. Afai o ni mea lelei na fai e le uma, onosai. Afai o mea e le i faia, tatalo i le Alii e i ai le taeao fou pe a uma le aso 29 o Aokuso. Poloketi lea, o le poloketi o le fatu lea o le Aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Aisea? Ua matou vaai o le auala lea e toe aumai ai le atunuu e galulue faatasi ma le Malo ma le Ekalesia e tatou te toe uunai le atunuu. I le mea lea na ou fasafasa atu ai nei, Samoa o le atunuu faitaulaga. O le atunuu ositaulaga, o le atunuu le ola faalagolago, o le atunuu e finau aua le manuia. Lea la ua tatou i ai i le taimi lenei, ua finagalo le tatou Vaega Faaupufai i le alofa o le Atua ae tatou toe taunuu i totonu, e sii le $3 miliona i le $2 miliona. Ese mai ai ma isi mea ia na ou tolaulaua muamua atu. O le faatafiti lena. A o le taualuga lea ua alu atu ia tatou i le mea lea. Tatou itumalo, $2 miliona i le tausaga. Uma le 5 tausaga, $10 miliona mo le tatou itumalo. O la foi ua ou toe amata ua toe sau foi le pese. A o le pese ua matua le toe fia sisiva ai lava Samoa i le taufaaleaga. Aisea? Ua malamalama le atunuu. 51 itumalo, 51 fono faavae o lea ua faatutu. Toe sisila, toe vaavaai, toe palepale, toe faatulaga. E le mafai ona toe suia i tua le mea lea, o lea ua taitai e itumalo itumalo i a latou lava atinae. Tou te le toe faatalitali seiloga e malie le Palemia faatoa fai se tou auala. Seiloga e malilie le Kapeneta faatoa fai ni tou vai ma ni mea. Leai! Lea ua aumai le tupe. Amata ai. La outou faamuamua i mea lea tou te silafia e muamua mo le atinaeina o le tatou itumalo. Fai i ai la outou pule faasoa, fai i ai la outou pule lelei, fai i ai la outou lufilufi i mea lelei aua le atunuu. E pei ona ou fai atu muamua, e leai se mea lelei e leai ni luitau. A o luitau e mafai ona fofo. Tatou itumalo, lea ua ou fai atu, lena e i ina le tofa ma le faautautaga. Faatoa ma Tolovaa, Salemuliaga, o mea e mafai ona fofo alamea ma soa le pule. Lava le taimi o faigamalo sa pulea ai tatou i le pule malosi, malosi le upu. A le faia le mea lea, e le avatua se mea. Ua amata ona mamafa upu i faafeagaiga, mamafa upu i Tama a Aiga, mamafa upu i le atunuu. Si a matou faatolotolo, Samoa, o lena e i outou aao le pule atoatoa i le faamanuia mai o le Atua. Fai le tiute o le Malo. O le a le tiute o le Malo? Aumai mea e faatino ai outou manaoga. Mafuaaga lena o le matou omai. Aumai le tofa, aumai le faautautaga. Fea e tosi ai le laina o le atinae faatasi o le atunuu. Lea ua i ai le taeao lenei. E pei ona ou fai atu, o le upu lea aiga, o le upu na toto ai le fatu, o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, e amata i le aiga. Tama, tina, fanau. Faasolo ai lava lea o augatupulaga i a latou fanau ma fanau a latou fanau. Faasolo ai lava lea seia oo i le faavavau. Afai e maitaga se tina, tina, aumai se tatou patipati tele mo le saofaiga a tina. E ui lava ina mulimuli fau outou, ia a o outou lava lea ua taitaia mea uma i le vaitau lenei. Aua e fiu laveveale fiu laveveale, le aualii lea e uma e tasi lava lau faalii taumulimuli. Aiga, tatou talanoa i le aiga. O ai le tatou toala faaautama? Faafetai i o tatou matua i le tausiga. Tausiga mai taimi faigata, le le tagolima, le matitiva. Ae a? E ese lo tatou tino lelei ma le lalelei. Mai fea? I o tatou matua. O le taimi la lenei, o le amataga fou lenei. Tatou itumalo, this is a new beginning. So o se tina ua maua le maitaga o le meaalofa a le Atua. Mea muamua lena e tatau ona faamanatu atu. Leaga o lea ua amata ona aumai anavatau a le isi aualii pei se masini faipepe le mea lea o le a fai. E leai. Ou te fautua atu, a e mafaufau loa faapena, ou te tatalo i le Atua ia aua ne i maua sau pepe. O le mea lenei, o le mea ia mautinoa e tumau ai foi ma le tatou aiga fuafuaina. Aua foi, fanafanau i le mea e mafai ona e tausi. Lena ua e silafia, a e maua loa tina i le maitaga, ona maua loa lea o lau faamanuiaga mai le tasi masina o le foafoa o lou gasegase, e talafua au vai ma vaai fua lau fomai. Alu le taimi o lou gasegase mo le 9 masina, tatou iloa lelei o le tou lava tofiga lena o le fanau o tamaiti. Tama, fanau le alofa ia tina. A fanau loa le tamaitiiti fou lea, ona ave loa lea i aao o faafeagaiga, fai lelei le papatisoga, bapitema, siaki lelei, vaai po o se tamaitiiti na fanau mai se ulugalii faaipoipo. Leaga e tatau ona tatou teuteu i mea ia, e le ni taaloga i vai leaga o le a oso nei le mafaufau o tupulaga, tulituli le $1000 lea ua aumai e le isi aualii. Ae i ai lava faalavelave e tutupu, o lena tou te iloa e i ai a tatou fanau e afaina ona o le le usitai foi. Ae ua matou manatu, ua lava ia matua faaleagaga latou te faatinoina le papatisoga e aafia ai foi ma latou i le tatou mataupu, ae puipui e aua ne i soona faia. O faamaumauga uma nei o tamaiti fou, o le a gafa ma le tatou Ofisa Tutotonu po o le tatou Fono Faavae. E le mafai ona maua se faamanuiaga ae le i lipotia i le Fono Faavae ma lana Komiti. O la foi o i ina e maua ai faamaumauga. A fanau loa le pepe lea, maua siana $200 e amata ai. Taimi lava e vaai ai le pepe fou lea i mata o le la, maua lana $200. Ona faasolo ai lea i le tausaga muamua, tai $100 i le masina. E uma ane le tausaga, e $1,200 i le tausaga. Tausaga lona lua, tausaga lona tolu, e 3 tausaga e fai ai le tatou polokalame lea. O lona uiga, e $3,600 a le tamaitiiti fou. A tuu loa i ai ma le $200 o le pepe fanau, $3,800 a le tamaitiiti fou. Tatou itumalo, o le autu o matou mafaufauga, ia vaai lelei le tamaitiiti lea ia uma ona tui. Tui puipui, tui o le misela, tui uma i totonu o le 3 tausaga. Ma avatu le fesoasoani lea i le tina e vaai uma mea e manaomia e le pepe, o ona napetini, mea e faamama ai, tausiga, mea uma o le fesoasoani lea. Ae i ai foi ma le avanoa i tina, lea ua avatu e vaai fua lau fomai ma tala au vai, ia ma fai oloa e aoga ia tina. Lena ou te le tau fai atu. E i ai manaoga o tina i totonu o masina uma i outou gasegase. O le a aveese le GST, aveese ma le tiute ae faapau maualalo oloa ia i le tausiga o tina ma fanau. 3 tausaga, fai mai o le 1000 aso muamua o le tamaitiiti, o le taimi pito sili lena ona taua e vaai ma faaleleia ai ia taualumaga. O lona uiga, e le tatau ona toe gasegase se isi. Uma uma mea uma na tutupu i le atunuu, o le a sa outou vaai? 100+ fanau na fano i le misela. Tatou te le toe fia oo i nei taimi pogisa, aemaise alo ma fanau muamua nei. E le fai atu, faatamala le Malo sa i ai, le faasoloa tui o tamaiti e pisa mai le mea i Safotu, le mea na sese i Safotu, fefefe atu ai ma tina e tatui tamaiti. O le mafuaaga lena na faavae ai tatou poloketi nei. 3 tausaga o le tamaitiiti o le a savali, o le a tatala tulaga o avanoa tau aoaoga i aoga amata. Aoga amata tatou masani ai o fea? O le fale o le faifeau. Aoga Aso Sa, aoga a faifeau. Tatou feola uma mai lava i le olaga lena. Na omai ai tina ma latou kolose ma latou iesui, papalalaga, falalalaga, ae omai tama e faitau le Tala o le Tusi Paia ma le Mataupu Silisili. Fai uma ai le tatou numera. Sa tatou o uma ai, api ma maa tusi. Tatou toe foi i ina. Ua tapena le tatou faigamalo e totogi fua faiaoga, aooga fua tamaiti ma fai a latou meatausami i aoga amata. Leai se totogi. A o le galuega la lena, o le galuega e fai faatasi e tatou uma lava. Galuega e fitoitonu i le Fono Faavae, e fitoitonu i le Komiti o Aoga, e fitoitonu i le Komiti o Matua, e fitoitonu i le Komiti o Tama ma Teine tuai sa aooga muamua. O ifo laia, so o se faleaoga i inei, fau lelei se fale taumafa o tamaiti, fau se umu kuka lelei e kuka ai meaai a tamaiti, faatau ni laulau ma ni nofoa ma ni ipo ma ni sipuni ma ni naifi mo tamaiti ae aua le laua le fale, mo tamaiti. Ma o ifo outou matua, o ifo e kuka meaai a tou fanau. Aua le faataugata fua le mea. A o a tatou meaai? Esi, popo, koko alaisa, faaausi, kaufolo, niu, mea isi mea o lea e maua i o tatou natura, faipula, so o se ituaiga faipula. A ua tupu le mamai o le tamaiti, mikimiki, sukalaki, o lole, o a uma isi oloa na e faafaigofie, na ona e alu atu lava to mai le fata, fafaga loa lau tamaitiiti. Ae te le iloa le tele o lona aafiaga, lona system i le tulaga o meaai, soifua maloloina. Tamaitiiti lava lea po o leaupepe, savali loa i le aoga tulagalua, faasolo atu ai i le kolisi ma isi mea, o le penefiti lava lea e tasi. Aooga fua, totogi fua faiaoga, fai a latou meatausami. Tatou savali ua matua le tamaitiiti lea, savali i le Iunivesite, e leai se matua e le naunau ina tini faamoemoe o sana tama po o sana teine. A lea tatou te vaai i le matautia o pili o le Iunivesite sa i ai. Ua a nei? E talitonu o la ua maua le faamama avega i le tatou Fono Faavae. Ua tuai ai i ina, faaauau, totogi uma semester pe a gafatia. A uma loa le Iunivesite, ua sau e sue le galuega. Sosoo atu ai loa ma le fia tama ma le fia teine ae fai le toalua. Ona toe faasolo foi lea o le cycle la lenei na tatou amata mai ai i le tamaitiiti fou lea, tausi e ia lana fanau ma vaai i le mea lea ua uma ona tatou fuafua. Toe faasolo mai foi lea, o le nofoaiga a tupu muamua, nofoaiga a tupu e lua, nofoaiga a tupu e tolu, ia ona faasolo lava lea mai lea augatupulaga ma lea augatupulaga. Tatou taunuu loa i le tulaga ua amata ona faasolo ina matua le soifua, ua faatulaga e le tatou Malo e le toe vave litaea tatou, galuega a le Malo ma galuega tumaoti, leaga o lea tatou te litaea i le 55. Lea o le a tuu i luga i le 65. Faatoa tau loa oe o le tagata penisione malolo manumalo. O lea ua ou vaai atu nei ua omai le isi aualii fai mai a e 60 loa ia ua faatoeaina vave oe. Tou te iloa le taimi lena, o le taimi lena o le malaulau. O au lea ua 59 ou tausaga. Masalo i le alofa o le Atua pe a umi lou ola, faatoa ou taunapa i sau penisione pe a aulia lou 100 tausaga. Aua foi o le fatu lena ma le lagona e faaaoga le ola ma le malosi e tautua ai le atunuu. A e penisione amata, tatou faatalanoa, penisione amata e te le i penisione a o lea ua amata ona e savali i le ala o le vanu o le ata o le oti. Penisione e 60 amata, Vaai fua lau fomai, talafua au vai. Tatou o atu i totonu, na o le $150 sa ave mo le aoao senasina a le atunuu. Tatou o atu loa le tatou paketi muamua, o atu loa tuu $200 e oo mai i le taimi lenei. Taimi lenei, fuafua e $300 i le masina mo i latou e 65 tausaga. Tai 2 vaiaso ma tala, e tai $150 i le 2 vaiaso, e le toe tuumia i le masina atoa, tai 2 vaiaso ma tala le $300. Ia, ona e savalivali malie lava lea e agai i le 70 tausaga. A e aulia lou 70 tausaga, $500 lau penisione. Tala foi tai 2 vaiaso, 250 i le 2 vaiaso. O isi tausaga i luma atu i le 80 ma le 100 tausaga lea na ou taua mo au, pule le Atua. Se i toe fai se isi tatou tala pe a uma le nofoaiga lea o le a alu nei. Po o le a le isi siitaga e sii ai pe a tatou aulia le ola ma le malosi. O tagata e i ai manaoga faapitoa, manaoga, aafiaga, sorry, faamalie le tatou. Tou silasila mai i lou uso lea? O ia lea o lo o nafa ma le tausiga o aoga o fanau a i latou e i ai manaoga tumau, aafiaga tumau o le soifua. Mai se tatou patipati tele. O nai o tatou tama ma tina ma fanau e fananau mai, e i ai o latou aafiaga tumau o le soifua. A le po le vaai, noa le faalogo, pipili ma mea uma faapena se i tulou. Faia le tatou faigamalo ina ua o i totonu i le 2021, $100 i le masina. Taimi lenei, $300 i le masina. Vaai fua lana fomai, tala fua ana vai, toe tietie fua i vaa o le Malo. Tatou la lea i Savaii, ia, happy birthday to you. Aua o lea faatoa tatou, talofa e, talofa e i o tatou matua ua fai i lagi le folauga. A o le tiute e fai e le tatou aiga, o le tausi matua. Tatou, aua e le tau fai atu, o lena tou te faia, o lena tou te faia. O le tagata e inu i manuia, o le tagata na te tausia tatou matua tausi, tau o tatou matua tausi. Ioe, e oo foi i fanau. A o matou vaai atu foi, e tau monomono mai foi le mea lea o le a pay tagata e vaaia tagata faapea. Pe i ai lava le tiga e toe tausi lana tama mai lea, pe pay le uso e tausi lona uso mai lea po o lona tuafafine mai. E le o se tu ma se aga lena a Samoa. Tulou, ou te le iloa pe o lou lava lena lagona. Aisea? O tatou o le atunuu tausi matua. Ia e ava i lou tama ma lou tina, faalevalevaaina ai ou aso i le nuu, folafolaina e le Atua ia te oe. O faamanuiaga uma nei ua tapena, tapena ma le mautinoa ia aua ne i i ai se isi e tuulafoaiina i mea uma o lea ua tapena i ai le tatou faigamalo. Tatou pulenuu, aumai se tatou patipati i tatou pulenuu ma sui tina. Talofa e, fia tausaga, pulenuu ua faiilagi le folauga, pulenuu o lo o tauave i le taimi lenei, e sa'i foi ia te oe le nuu. Ae faamalo le galulue, o lea ua sau la outou taui, lea ua sau. Matou omai muamua foi sii mai le 150 i le 200, ua 300. O lea ua toe sii tou totogi i le 400 tai 2 vaiaso. Silasila i le mea sa tatou le maua, $400 tai 2 vaiaso. O sao au? Te i foi ua toe tulituli mai au e sese lau tala na fai. Tatou sui o le Fono Faavae, lea ua ou fai atu, filitagaga outou ma le Taitaifono, fili tupetoa. Leaga e i ai le mea lea ua ou vaai atu ua amata ona faafuafua isi faapea ua omai le Fono Faavae fai le tonu o nuu ma afioaga. O le filiga o le Fono Faavae o lena e i outou aao. Ae i ai taiala, o taiala, ia i ai le faifeau, ia i ai sao o nuu, ia i ai tina, ia i ai faatasi ma tama, ia i ai ma le tupulaga talavou. E le o se talepega faavae o le nuu. Ia tatou mulimulitai i faiga faavae, leaga o tupe ia, tatou $2 miliona lea e aumai, e le o ni tupe e tafea i le vai. O le afu o Samoa atoa lea ua tuu ai le tupe lea, $110 miliona i le tausaga. Lea la aumai e tofu tatou ma le tai $2 miliona. O lona uiga, tatou itumalo, ia tautuana ma outou le lufilufiina, ou te le fai atu. Fuafua ma le alofa, fuafua le faasoa tatau, lufilufi mea lelei, soalaupule mea uma. $10 miliona i totonu o le Nofoaiga lea o le a alu. Silasila outou i le alofa o le Atua mo tatou. Na ala ona mafai ona fai uma mea nei i le taimi lenei, ona o le tatou galuega sa fai i le 3 tausaga talu ai. Silasila outou, na o le 3 tausaga, faatusatusa i le 40 tausaga na mavae ai isi. Na i ai ni mea faapea na tutupu? Afai lava na o lau faila na maua, se viia le Atua. Afai lava na o le fao na maua, faafetai i le Atua. A lea ua sau le tali? Lea o le a opo le faasoa. Pau lava le faanaunautaiga, faasoa ma le tatau, faasoa mo le manuia o le tatou itumalo. Ae le mafai, le mafai ona toe motu le poloketi lenei. Pe matou te tulai i le fia o tausaga, o le tatou poloketi lenei e alu lava i luga, alu lava i luga. O le tautinoga na fai miliona i le amataga, lea ua $2 miliona. Leaga tatou te vaai i nuu tetele. E i ai nuu laiti taitoalua taitoatolu a o lea e miliona faatasi. E i ai foi nuu o la e toatolu toalua foi a o lea ua tai $2 miliona faatasi. I le alofa o le Atua i le tausaga fou, le nofoaiga fou, ona tatou fua loa lea i ina le mea e tuu i ai itumalo laiti ma itumalo lapopoa. O le mau faavae, leaga la ua ou vaai atu i le isi itu ma le latou foi anavatau, latou te le o faia le miliona. O lona uiga o le taimi e le tulai ai le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, e leai ma ni faamanuiaga nei matou te folafola atu ma momoli atu. Na ona avatu i ina, o lena e i ina le tofa ma le faautautaga a le tatou itumalo, silasila outou i ai. A o le aotetelega o le tatou faamoemoe, ia manuia aiga, manuia nuu, manuia itumalo, manuia ma le Malo. $50 miliona, lea o le a uma, lea o le a uma, lea o le a uma Toato, lea o le a uma. $50 miliona ua ave i le malosi tau eletise, $50 miliona lea ua ave i le vai, leaga o lea e i ai tatou faafitauli i le vai. Leilua, faafetai i lou taumafai. Lea ua aumai le $100 miliona tou te o uma i ai e resitala. Matautia le siosiomaga, piliona ma tiliona lona tau o le siosiomaga i le sami ma le oneone. A lea lava e tatou te tau tatoso, e le i faia le tiute o le Malo, aumai fesoasoani i outou lima e atinae ai atinae e tau ai le tatou itumalo ma le nuu. Tai $50 miliona lea i le vai, $50 miliona le eletise, faaaoga i nai o tatou aiga foi ua o i nuu i tua i auala galue ua le mafai ona totogi. Ae tou te iloa le tau o le pou e tasi ma le tosoga o le vai. A tulai mai le tatou faigamalo, o le faamuamua lena mo e manaomia ma i ai le limavaivai i le eletise ma le vai. $30 miliona ua faaagaaga mo tatou taaloga. O lena tou te silafia, tatou taaloga e fiafia i ai fanau, lakapi, liki, Toa o Samoa, fusuaga, tou vaai i ai i tatou tama fanau, Joseph Parker, Tai Opetaia, David Tua. Ia, tau ona ave le fesoasoani a le Malo. Ia ma le isi taaloga lea ua amata lava ona mou atu na matuai tapea e Tuilaepa, o le kirikiti Samoa. O le kirikiti Samoa, ia lea e afio mai le susuga i le alii Lafoli ma le faasalalau o tatou kirikiti Samoa. e le maua ai se tupe ae fealofani ai nuu ma afioaga. Tatou taaloga lena. A i ai le tamaitiiti e ola ifo e fia alu e ta le pake palagi, alu. A o i, e fai ai soo o itumalo ma talanoa ai latou ma fai ai le feosiosiaiga masani. Ia, e ave lava le talosaga, ou te tusia lava le matou talosaga e ave i tausaga uma. E aumai le tupe, matou toe o lava e tau saili ni tupe e faalava ai. O la e le i totogia lava le liki o le tausaga lea na tea atu nei. Malie pule le tau ua matuma. O ia matou tuma le olani. Ia, lafo atu ia, leaga e te i ua ou tolofia pea le finagalo o Tuatoa, ae ua ou amata foi ona ou tau le iloa atu outou. Ua uma le malosi o le faausi la i le taeao. Tau mai le tatou pese, tatou malolo mo le 5 minute. Ona outou silasila loa laia i sui tauva uma nei e afifio atu. Tatou sui e toa-20 na amata ma le tatou 31 itumalo taitasi, tupu ma ee, Samoa atoa, o lea ua gasolo mai, ia, tatou o i le lotu na sauni e le faifeau, a maua loa, talia loa. Tau se tatou pese. E faatuatua le Atua Samoa ua tasi ona ai se i tatou sili faatasi le viiga i le lagi ua fotuau o manu i anapogi ma tatalo aua ai o oe ma se toa e au soua o le sami ua lologo le afa o togia na totoe i le va a safai ane a Paulo i ona tuli o soifo i le moana ia faatuatua i le Atua ma le loto atoa. Aua toe tagi e melia, aua tapuni mai le va aunoa. Itumalo o le toalua sefulu, o mai le toe o komi, lou sui sa tau fiafia mai ona o le manumanu i lou tofi. Ua ʻitea o fanua lalo, talitonu mae aua le masalo, e oso o le la o le amiotonu lona i le ituaso. Faafetai laau i lou tausi Ina ale malie toa na tuua fulana nofoa ina Amatulou ina to le laau to o e te tua tangipolo e tapui lana te Samoa. Ola ana losa ali moni o sali sita o tina. Toe lupe kou o ne se o le isi foi lena. Ma le o kalakila si tele si o le atoa i le toafa. Ua logo Samoa i le faale-Atua o le tofa. Ua le o le oa a o le alofa moni a Samoa. E faatuatua i le Atua Samoa ua tasi ona e o le lauata le alofa le ia moni lona tasi a o le uto uso e ia moni le fealofa. Malo e tolu se tasi le ua ofa ai e momoli mai le mau o Samoa ua tatau ona tasi o le faitoga Fiti ma le oa o la faasausi i fai lea mai o tonu e fiafia tele ai le alii. E faatuatua i le Atua Samoa ua tasi mai e otogi o tatou sui ua filitu le toa finau mo tatou tofi o le lau ma le lauata le alofa le ia moni lona tasi a o le uto uso e ia moni le fealofa. A o le uto uso e ia moni le fealofa. Lama. Soli mai. Hei, hei! Ai la ia. Malosi mai le tou tali. Toe maua le faasiligamalosi e faaauau ai le tatou polokalame. E le o toe umi lava. Masalo po o le isi 3 itula faatoa uma loa tatou. Tulaga tau fanua o le tatou itumalo, ia na ave e le Malo. Na e tou te silafia ia tulaga o lo o i ai lisi tetele o lea e taatitia i inei i le tatou itumalo. E leai lava se isi na amata lisi nei o tagata lava o le itumalo, afioga ia Vaovasa Manaia, ina ua maea le Esetete Tausi. Ae o lo o i ai isi vaega tetele o lo o i ai pea faamaumauga faapea o lo o i lalo o le Esetete Tausi. O le mau faavae a le tatou aiga na folafola i le atunuu atoa, o eleele o le Malo sa fai faatoaga faapena i aso ia e le o toe faaaogaina, e faafoi mai i nuu ma itumalo. Ma o lea e lau vailiili lelei le taimi lenei, leaga ou te iloa o lata e tele tele isi eleele la sa i ai ia tulaga o eleele e le o toe faaaogaina. A o lea lava ou te maua o lea e i ai le eleele lava lea lea e i ai le lisi i le taimi lenei o lo o faaaogaina foi e lea foi aiga i totonu o le tatou itumalo. A o eleele uma e le o toe faaaogaina, ia, e tatau pea ona fai le tulaga lea o le toe faafoi mai o tatou eleele. Eleele sa le faaaogaina i aso faamalulu foi le fua lea na tau nei. Faamalulu atu lava i le tatou nuu ma lau susuga i le faafeagaiga. Tasi lenei Matagaluega e matua tele le galuega e toe fai i ai. Faafetai i o tatou matua, o le latou sao o le faautautaga e sa eleele Samoa ona faatau atu. Lea na i ai le Tulafono lea na tatope le LTRA 08, LTRA. Tulafono lena tatou te taunuu loa i totonu, fai ai ma le fuafuaga e aveese. Leaga ua matou vaavaai lelei, o i e auala atu e ave le Malo, ma alu atu ma alu atu ai lava. Na foai e o tatou matua eleele uma nei e fai atinae a le Malo mo le Malo mo le atunuu. Peitai, ua ese la isi tagata ia ua omai. Omai loa lisi i ai ma alu atu ma alu atu ai lava. O au ia ma si ou itumalo ua matuai ou vaai totoa i le mea e gata ai le pule a le tagata e sau e faafaigaluega ana tupe ma le pule mamalu a alii ma faipule e ona eleele. E uma lava o latou, tuu eleele, o mea uma la e i luga o atinae e tuu mo le nuu. Na tou silafia e talaisi a matou tupe i tausaga uma, tausaga uma, tausaga uma. Tatou see mai i tatou tupe fou, lea e pisa nei le la itu, ou faalogo la e fai mai le faiga siva i Foalalo. Ua aumai nai tatou fanau e ta-ra-ra-ra. Matou te le faapena. O le ava fatafata ma le va tapuia, tausi ai le tatou va nonofo. Tatou tupe fou, na ua outou silafia. A ulufale le tatou Malo i le Nofoaiga fou, 1 le piliona le tatou paketi. Paketi lena e aumai ai le $2 miliona lea mai ia outou, ma le faatupeina o Matagaluega, Faalapotopotoga a le Malo. Ae 750 miliona tatou a tupe fou tatou te o sue. E le suea la e outou, e sue e matou. Pau lava le mea, o lo outou tapuaia ma le aumai o le vaega e faaaoga e outou. Pau lea, leai se mea e faapopoleina ai fua. E i ai le poloketi lea ou te manao e fai pea lau tala, leaga o lea ua ou faia i lou itumalo. Ae matou te le i seleseleina la, sa ou faatali se i tatou selesele faatasi. Le mea lea e tau o le kasa kaponi. Tele le tupe e maua ai foi le tupe o tatou eleele i inei. Fua lelei Savaii atoa i le 20 itumalo, vaevae lelei, la ua i ai tatou tuaoi faavae. Ia ona fua loa lea po o le a le kasa la e maua i laau toto uma o le tou itumalo. Maua lea o le isi seleni faaopoopo lena, faaopoopo, ae se i tatou taunuu i totonu. Mo le kasa kaponi o lea e maua mai e tatou laau uma lava ia o le siosiomaga, latou te feulaina i fafo le okesene lea tatou te manava ai, ma le okesene e alu i luga e faalelei ai le afuafu o le lalolagi lea ua masaesae, talu fale gaosimea ma oloa gaosi e isi atunuu. Tulaga lea o le Malo Aufaatasi, ua fai faasalaga o tagata na latou te faia pea mea nei o fale gaosimea ma mea. O le latou faasalaga la, e o e faatau mai ea a isi atunuu. Totogi ai latou sala i le latou le faaleaga le ea. Tatou la, e $45 miliona le ea lea e maua e Samoa i tausaga uma, ae leai se tatou tupe o maua ai. O lea tatou te talanoa i le taimi a o lea e ave lava le ea. Meaalofa ma faamanuiaga a le Atua. E feula i fafo e le tagata le ea e manaomia e le laau, ae gaosi e le laau le okesene e manaomia mo tatou. Ma o le okesene foi lena lea e alu i luga maua ai laia o le mea lea ou te talanoa atu ai e tau o le kasa kaponi. O tupe la e maua mai i ina, lea e fuafua i le tatou $700 miliona lea e faasoasoa atu. Maua uma ai atinae tetele ma mea uma lea e faasolo. Tatou totogi amata, matou te o atu i totonu na o le $3.50, $3.75 i le itula. Na matou o atu lea tau tuutuu i luga i le $4. O lea o le a sii sao lava i le $6 i le itula. O lona uiga, tatou fanau ia ua uma aoga, lea ua seki outou i le mea lea. Ia, atoa ai foi ma nisi e le fia o e faaauau aoga ma faigaluega ae fai latou pisinisi. Ua tuutuu mai i lalo le tax sa i le 27% i le 23%. Tagata ia e aulia le latou totogi i le tai 15,000 sa leai se tax, a o lea ua lifi i luga pe au lou totogi i le 20,000 e leai foi sau tax e totogiina. O lona uiga, ua matua tele le fesoasoani mo alo ma fanau e fia faigaluega. A o le tamaitiiti lava ia e tau le lava luga i i ae lelei i i, ia lea ua ou fai atu, fai o le fono faavae, oloa auina atu i fafo, oloa tau turisi, oloa gaosi, e i ai le tai $50 miliona lea i le 5 tausaga, tai $10 miliona, ave i ai application ma mea faafaigofie. O le taimi lenei, e toe foi lava le fesoasoani a atunuu o le calorie, o mea o aiaiga. Silasila outou i le tatou poloketi miliona, ana ave i le tatou faiga masani, e le taitai mafai ona vave ona fai le mea lea. A na tatou o foi i faiga faavae lea e masani ona tufa ai le tai 300 tai 400 miliona a le Malo, e uma le 5 tausaga e le i uma ona faasoa. Na e tou te iloa le SAFPROM, na e tou te iloa le SACEP. Outou uma faifaatoaga la e i ai, leaga la e aumai mamanoa o atunuu la latou te faatupeina. Tatou, lea e faatupe a tatou si tatou mea. E leai la ni manoa po o ni strings e omai ai, leai. Fai e tatou le tonu, vave ona oo i tua, vave ona faasoa, vave ona manuia le atunuu. Ia, tatou vaalele, e le fai atu. O i nei lea e i ai foi le isi vaalele, le isi tatou malae vaalele laitiiti foi na taumafai aso ia. Maota, Asau, a toe faagaoioi tatou vaalele, ua pei tatou o tagata la e kua back e le iloa felelei vaalele. A sa tatou felelei vaalele. Ae tou te iloa si toeaina o paupau ma lana vaalele foi lea e tasi le kapili i luga. Sa ou tietie ai. O nei le isi malae vaalele ma te see ai ma lou tama e sau le pule o le ili, le potlatch. E aso ia o ta le laau a Opo ma Sasina. Ma o le vaalele lena na amata ai tatou mea i ia aso. Tatou laitiiti Emaini, tatou Hamutana, tatou Sailiumanu, ina ua fou mai le suiga mai tatou vaa laupapa. La $50 miliona faatau ai le tatou vaa fou. Na o pasese e feaveai ai. Aua ne i toe filogia le tou feoai ma loli ma mea la e maliliu ai foi isi. A o taimi tumutumu ia ma taimi e tele ai tagata, tatau ona oo i le taimi lenei, why not? Vaa e te alu atu e saofai lelei tuato i lona nofoa vaevaeloloa. Taumafa lau ipukofe. 30 pe 40 minute o taunuu i Apia. Ua lava taimi o tatou mai vasa talu faamalia le taliga o le sua. La sa tatou iloa talofa e faalue atu lava i inei le vaapopo. Tatou te tietie i gutuaga. A mai le maliu e taatia faatasi le maliu ma tagapopo. Ae pamu lava le pamu, aua e mama le vaa e o i Apia, o pamu lava, ae leai lava ma se isi na oti. E mau le falelekaua i tua e te ma asiasi e te alu alu uma lava lea e alu e lafo le meli. Le olaga lena, tatou te manatua pea aso o puapuaga ma faigata o tatou matua. O i inei i le tatou nuu i Siutu, sa fai ai le meaalofa faapitoa lava a le tatou Malo i le afio mai o le Tupu ia Salesa. Filitagaga ai lea o le Palemia ma le Kapeneta e avatu i inei le meaalofa i le siapo tele lava na avatu. E momoli le agaga faafetai tele. A ou fai ia Mulipola, o le a le mea na le tusi ai le igoa o Palauli Sisifo i luga o le siapo pe tusi ai la Siutu? Ae fai mai e mumusu isi i luga atu o le Malo. Ia o le a te i lava ua fia fai siapo e le o se latou siapo. Onosai, e le uma ai tupu e omai i le Samoa. A o la ua alu ia Tupu Salesa ma le tou faaaloalo ua tele tele. E i ai le manatu le tatou itumalo, e pei ona ou fai atu, le tatou itumalo, o matou upu faaiu ia. Le tatou itumalo, o outou o suli faavae ma suli moni o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Aisea? Sa outou filifili Mulipola lea e alu atu ma fai ma se tasi o pou, poupou ai le tatou Malo. O le matou la talitonuga, e leai lava se isi e toe salaese. O le matou lea talitonuga. Aisea? O taiga tatou. Peitai, ua matou tau mai, ua i ai le isi talaiga lea e alu i inei i le tatou itumalo, fai mai e i ai sui tutoatasi ae o i le FAST. Tatou itumalo, aua ne i pelogia outou. Tasi lava le sui o le FAST na o Mulipola. Tasi lava. O le togafiti lena e sau, e faaaoga le igoa o le FAST, ae uma o fai le latou Vaega Faaupufai. Ou te tatalo atu ai le itumalo pele, ia outou alofagia. O le mea mulimuli, ua matou omai, ua oo mai le tala ia te au, tatou nuu i Taga. Le paia o le Aiga Salevalasi, ua ou maua ua i ai nisi e le finagalo e faatutu laupapa a le FAST i le tatou nuu. Tatalo atu ma le agaga faaaloalo, leaga ua o i latou sa latou amataina le momoliga tuga o Mulipola mai le tatou pitonuu i Taga. Faiumu faaeteete, o lou aiga lena. Talofa e. Ia na ona matou faapena atu, ia outou alofagia le tatou sootaga ma o tatou aiga. Aua ne i avea nei mea o palota ma mea tatou te feupuai ai, leaga ua le fuatasi. O isi foi taimi e toe paia lava lou lima, lou mata i lou lima. E i ai le mea lea ou te tau mai ai i inei, ua i ai nisi o tofa o le tatou itumalo, le tatou nuu, ua outou le mananao e faatu le fua a le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi i totonu o le tatou nuu. E faapena foi isi ou aiga, ou te nofonofo anapo ae momoli mai le tusi ia te au i lou aiga i Falelatai. Mea lava lea e tasi. O au o le Falelatai auliuli, paia o le Aiga Tauaana ma le latou Tama. Ou te suafa uma i le falefitu o le Atutagaloa, ae ua teena le laupapa a Leulumoega Teleiai ona o le faamoemoe. Tatou aiga e, na ona matou faaoloolomaau atu. Le pine o le tatou va nonofo, Tuato ma Tuitolovaa, paia i aiga Gagaimalae, e le faia so matou loto. O le a olo lava le fua ma saili i lalo malo. Matou le faataumatatao i la outou tofa. Atu ia Mulipola, onosai, onosai. Tatou o i le saunoaga a le failotu anapo, tatou fono tatalo, faatuanai mea ua tea, tulimatai le lumanai, tausisi pea le sailiga o malo. Ia, ona manatu lea, le paia e o le tatou aiga, matou faapoipoi vagana ina ne i sala sau gagana. Ia vaatele lo outou finagalo tulaga uma o lenei aso ma le faamoemoe ma le matou faatalauula, matou te o ma le matou le masalosalo. Tasi lava le faafitiga o le aga, ia manuia Samoa, ia manuia Salafai. Vaai le tatou fua ma le tatou pese masani ai, pule e ono i Salafai e tulai mai, lo ta pale i Avea, faamaoni fai lena aua le sailigamalo a tatou matua ne i to i vasa ma faaleaogaina le latou tautiga lea ua tatou see ai i le fale o Punaoa ma o tatou aeae i faleseu ma sao i maaomali. Ae lafo atu le tatalo ina ia maua se faiga filifiliga manuia, faiga filifiliga saoloto ma se faiga filifiliga toafilemu, ia nofo fealofani pea lo tatou itumalo. Ae alo maia o le a outou silasila, le paia ma le mamalu lea ua omai, tatou feiloai ma le talitonuga e tutu faatasi o tatou loto, tasi le loto, tasi le fatu, tasi le talitonuga, e manuia Samoa ona o le tatou faatuatua i le Atua. Soifua ma ia manuia. Tau le tatou pese. Patia! Alo! Patipati mai faafeiloai sui tauva mo le itumalo Gagaifomauga Nu.3, Laaulialemalietoa Polataivao Leuatea Polataivao Fosi. Sui tauva mo le itumalo Faasaleleaga Nu.3, Afioga i le Fofoga Fetalai, Papalii Lio Oloipola Taeu Masepau. Sui tauva mo le itumalo Palauli 2, Afioga Leota Laki Lamosi Telesio. Sui tauva mo le itumalo Palauli 1, Faafeiloai Mulipola Anarosa Ale Molioo. Tatou faafeiloai sui tauva mo le itumalo Faasaleleaga Nu.1, Seumanu Saunoa i Malu Nuu Faimata Sua. Pati mai! Sui tauva mo le itumalo lava Faasaleleaga Nu.1, Leatigaga Matafai Lauina Iiga. Patipati mai mo le sui tauva o itumalo Faasaleleaga Nu.2, Magele Sekati Fiaui. Patipati mai sui tauva mo le itumalo Faasaleleaga Nu.4, Tea Toala Peato. Patipati mai mo le itumalo Faasaleleaga Nu.5, tatou faafeiloai Vui Iiga Sione Iiga. Patipati mai mo le sui tauva o le itumalo Gagaemauga Nu.1, Vaaoao Salu Alofapo. Tatou faafeiloai i le itumalo Gagaemauga Nu.2, Seuamuli Letuuga Fasi Toma. Patipati mai sui tauva mo le itumalo Gagaifomauga Nu.1, Lavea Laulauafolasa Folasa Solomona Paulo. Tatou faafeiloai itumalo Gagaifomauga Nu.2, Foisala Umi Lilo Tuu Ioane Tuu. Sui. Sui Tauva mo le itumalo o Vaisigano Nu.1. Patipati mai, Amituanai Malolo Tautofi Roma. Faatasi outou aao, faafeiloai Sui Tauva o le itumalo Vaisigano Nu.2. Tagaloa Leilua Tupou Afa. Faafeiloai Sui Tauva lava o le itumalo Vaisigano 2. Sua le Sa Faavae Loli Timoteo. Patipati mai mo le Sui Tauva itumalo Falealupo. Tuimaseve Poto Seumanutafa Fiu. Sui o le itumalo Falealupo lava. Seufata Eteuati Sulutolu. Patipati mai. Patipati mai mo le itumalo Alataua i Sisifo. Taituave Seiuli Lafaitele Valoaga Taititi Ona. Patipati mai mo le itumalo Salega Muamua. Tilafono David Hunter. Patipati mai mo le Sui Tauva o le itumalo Salega 2. Leilua Sagato Karene Sosene. Patipati mai itumalo Palauli 2. Paolatane Fiu Iona Pao. Patipati mai. Palauli 2 lava, tatou faafeiloai Fiu Paolatane Bonifacio Vasa. Patipati mai. Tatou faafeiloai le itumalo Satupaitea. Asiata Tuasivi Setu. Patipati mai faafeiloai foi le isi sui o Satupaitea. Asiata Tavui Tafu Salevao Leaoa. Sui mulimuli mo le motu tele i Salafai faafeiloai le itumalo Palauli 3. Aiolupotea Misa Toni Aiolupo. Patipati mai, patipati mai mo sui uma na o le tatou motu tele nei i Salafai. Tuufaatasi outou aao, tatou faafeiloai sui mai Tumua. Itumalo Faleata Muamua, tatou faafeiloai Manuleleua Paletasala Talitau Tovale. Patipati mai mo le sui o le itumalo Faleata 2, Muaau Faalele Mary Faafouina Taeu. Patipati mai mo le sui o le itumalo Faleata 3, Paloa Louis James Stowers. Tatou faafeiloai le itumalo Faleata 4, Ale Vena Ale, patipati mai, patipati mai. Itumalo Sagaga Muamua, Samaina Kilisome Tulimatala Taulapapa, patipati mai. Patipati mai mo le sui o le itumalo Sagaga 2, Fata Ryan Schuster, patipati mai. Tuufaatasi outou aao, tatou faafeiloai i le sui o le itumalo Sagaga 3, Sala Paulo Tualapoto. Tatou faafeiloai i sui tauva o le itumalo Sagaga 4, patipati mai mo Tagaloa Tele, Pasi Poloa, patipati mai. Tatou faafeiloai i le itumalo Aana Alofi numera 1, Patipati mai mo fesola'i Apulu Tusiupu Tuigamala. Tuufaatasi outou aao, tatou faafeiloai ia Aana Alofi Nu.2, Ape Leulumoega Sofara, patipati mai. Tuufaatasi outou aao i le isi foi sui o Aana Alofi Nu.2, Aiono Aleki Ekeroma, patipati mai. Patipati mai mo le sui o Aana Alofi Nu.3, tuufaatasi outou aao Agaseata Tanuvasa, Valelio Tanuvasa Peto. Patipati mai mo le sui o Aana Alofi Nu.4, faafeiloai Afamasaga Leone Mati Masame, patipati mai. Tatou faafeiloai i le itumalo Aiga i le Tai, Auapaau Mulipola Aloitafua Mulipola. Patipati mai mo le sui o le itumalo Falelatai ma Samatau, tatou faafeiloai Keleiai Kristen Ausage. Tatou faafeiloai i le sui o Lefaga ma Faleaseela, patipati mai mo Masina Lupe le Atuavao Makesi, Masina Lupe Pisi. Patipati mai mo le sui o le itumalo Safata Muamua, Anapu Sevetei Fuimaono. Tuufaatasi outou aao tatou faafeiloai i le itumalo Safata 2, Tupai Saimasi John Mathis. Patipati mai mo le sui tauva i le itumalo Siumu, Tuu Anasii Leota, patipati mai. Patipati mai mo le sui o Falealili Muamua, Toelupe Maoiautele Pou Onesemo. Patipati mai. Tuufaatasi outou aao tatou faafeiloai. Sui o le itumalo Falealili 2, Fuimaono Maiava Tito Asafo, patipati mai. Tuufaatasi outou aao tatou faafeiloai i le itumalo Lotofaga, Fiaola Iosua Lole. Patipati mai mo le isi sui o Lotofaga, Fuimapoao Taliilagi Beth Onisemo, patipati mai. Tuufaatasi outou aao tatou faafeiloai le sui o le itumalo Lepa, Tupua Ioane Tupua, patipati mai. Tuufaatasi outou aao tatou faafeiloai i le itumalo Aleipata Itupa i Luga, Taufua Tauā Edmund Taufua. Tatou faafeiloai i le sui o Aleipata Itupa i Lalo, Paotogo Rodney Chang Tamasese. Patipati mai faafeiloai le sui o le itumalo Vaa o Fonoti, Fuimaono Tui Vaitolo Ofoia. Tuufaatasi outou aao tatou faafeiloai le itumalo Anoamaa Muamua, Moefaauouo Julius Akui Tafunai. Patipati mai mo le sui o le itumalo Anoamaa 2, Toomata Nora Leota, patipati mai. Faafeiloai foi le isi sui o Anoamaa 2, patipati mai mo Leiu Ioane Lamosi Telesio. Tuufaatasi outou aao faafeiloai le itumalo Vaimauga Muamua, Pauga Teomatavui Talalelei Pauga. Patipati mai mo le sui o le itumalo Vaimauga 2, Tamaleta Taimang Jensen. Tatou. matou faafeiloai i le sui usufono o le itumalo Vaimauga 3, Nonu Laulu William Mauia, patipati mai. Ia ma le sui faaiu o le motu tele nei Tumua, le itumalo Vaimauga 4, tatou faafeiloai. Tonuu Fuamoli Amituanai Misi e patipati mai. Ia o sui uma na o le tatou motu tele nei Tumua, aua le faiga filifiliga a Samoa 2025. Ia, se i tuufaatasi au outou aga e toe aumai se patipati tele a. Ia, o le auvaa lena, lea o le a o e sauni e faatutusa taumua masina fou, ia ae taualo le po o le a le tulaga e i ai. Ia o le matou faatuatuaga lena ia te outou, a o le taimi lenei, masalo o le taimi lea ua leva ona outou fia faafofoga i ai i la outou sui tauva. O Mulipola, Salemuliaga, Tuato ma Tolovaa, Faiumu, o lau feagaiga lea. Ou te le tau fai atu. Falemaii lea. E taumafa Mulipola i le igoa ipu, fia tau le vasaloloa. O lau igoa ipu foi lena i Mulipola ou te le tau fai atu. O le ala lea ua ou fai atu ua ou oo mai, o lou nuu lenei. E i ai ni outou alofa i le feagaiga lea ia Fuatino, Tuato ma Tolovaa ma le tatou nuu, lea ua tatou faatasi, ia to manu. O le taimi nei, valaau ma le faaaloalo lau Susuga Mulipola, susu maia lau feagaiga se i e saunoa aua lo tatou aiga ma le tatou nuu. Faafetai o lea ua maea paepaeulufanua le tatou taeao liugalua i le tatou fesilafaiga a lou aiga le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi ma le paia o le tatou itumalo. E le toe tele se faamatalaga a Mulipola po o le tou sui tauva. O lea ua uma ona fofoga foi le Afioga i le Taitaifono nisi o vaega o le taumafaiga o la outou sui tauva. Pau lava le tala a Mulipola, e lagona lava le faafetai. E faaleoina le agaga o le faafetai i ou tama ma ou tina faaleagaga. E i ai ia vaega o le tausaga na tatou mafuta ai, ou tama ma ou tina faaleagaga, ona o le vaega lea o le atinae o le miliona tala. E i ai lou talitonuga, o le miliona tala ua na o se tamaoaiga, ae o le faamanuiaga ma le feau o lo o taumolimoli mai faaleagaga, ia amanaia tagata uma. Aua ne i galo se isi i tua. Ou te malaga ese i le aso lava lea ina ua uma ona maea le matou feiloaiga ma faafeagaiga o le tatou itumalo, aua e 17 Ekalesia a le tatou itumalo. Tagi lava lou loto. Ou faapea atu i le Atua ina ua agai i le uafu, le Atua, o ai ea au ua mafai ai ona ou tuufaatasia faafeagaiga o le matou itumalo? O ai ea le tagata ua e manatu mai ai i lou faatauvaa ua mafai ai ona ou saofai atu i luga ma ou tauvalavalaau i faafeagaiga ma faletua? E faapena foi se lagona i tatou feiloaiga i itumalo. E alu lau taavale i le uafu e tuli le vaa, tagi lava le fatu. Aisea? Faatauvaa lava le tagata. Faatauvaa lava le tagata. Tatou itumalo, o le a se tou matau mai i lau taumafaiga? Momoli lava le agaga o le faafetai. I le faiga filifiliga a Samoa 2021, na tou tusilima ai ia Mulipola e ave le tatou sa folau i le Maota o le Palemene. O le faaiuga o le palota 2021, ua aumai ia le faaiuga ua ou manumalo. Sa tagi lou fatu, aisea? O lau moemitiga lea. O lau tatalo i le Atua, ia i ai se aso, ia i ai lava se aso ou te saofai ai i le Maota o le Palemene. Ae ui i lea, ua toe tofia au o le Minisita o Tupe. O le tou filifiliga o au e avea ma tou sui usufono, o se mea tele ia te au. Aisea? Ua mafai ona tatou fesootai i le 4,000 o tatou itumalo. Ae o le tala lea a si ou tama ia te au, Mulipola, so o se mea e te faia, ia e galue i le fatu o le tagata. E oooo loa lau galuega i le fatu o le tagata, aua e te toe popole. Se i popo ifo le fatu po o i ai Mulipola i outou fatu. Ia, ou te le popole, ou te mafanafana. Aisea? Lau savaliga mai le amataga i le 2021, lena e tou te silafia e le i faigofie. Ae i mauga, ifo i vanu, amo le koluse. Ae sa ou faafetai i le Atua. Ou fai atu i le Atua, aisea ua e filifilia ai au e tuu mai ai nei mau koluse? Fai mai le Atua, ou te alofa faamaoni ia te oe. Ia, o le alofa ma le agalelei lena o le Atua. Ma ou te faafetai ai i le paia o le tatou itumalo. E ui lava o au o le sui usufono, ae o au o le tamaitai se tasi lea o faamanuiaga. Ou te valaau faaaloalo atu, tamaitai uma lava, tulai uma. Tulai, tulai uma tatou tamaitai. Faapea foi le itu Ou te faafetai i la outou tapuaiga leoleoa. Alaala mai lalo. E lagona le leo o Mulipola, a o le leo ia o tamaitai o Samoa. Ou te faamalulu atu, o le a se tou silasila mai i le tauaveina o le tatou itupa faatamaitai, o le mea ua oo i ai le mafai. O le mea ua oo i ai le malosi. Ae i ai le talitonuga, lea e fai mai o tatou o tina tamaitai Samoa, o le fatu o le aiga. Lea e tauave, lea e i ai le feau taulogologo lea a le Vaega Faaupufai, o le aiga, o le aiga. Ua alaga foi le Afioga i le Taitaifono i le anavatau. E i ai le upu faa-Samoa, e le o le fale, a o le anofale. E le taua le fale, ae taua tagata i totonu o le fale. Ma o i ina foi o lo o ave i ai le fatu o le tatou anavatau. Ua leai se vaega o le soifuaga ma laasaga o le tagata, fuafua mai lava le pepe meamea e tau lava i le pulapula lagoto o le soifua ua oo i ai le tapenaga ma le vaaiga mamao a le tatou Vaega Faaupufai. Ia, ou te faataua lava le tuualalo a ou tama faaleagaga. Ia, o le Afioga i le Taitaifono ia Talosaga, e fememeai loa le loto o vili mai ma talatalanoa. O le tuualalo masani a tama faaleagaga ia te au, Mulipola, toaga e inu mea oona, aua e oona oona lava suamalie, patipati mai. O le taimi lenei, ua suamalie mea oona. Ma o i ina o lo o poupou ai le folauga ma le tapenaga, ona e a? Tatou te matau ai i le Atua. Ma o le faavae lena o le Vaega Faaupufai, o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ma o i ina foi le mafuaaga sa ou filifilia, lea sa outou faafofoga mai ina ua faatu le tatou Vaega Faaupufai, tasi lava si tamaitai sa tolotolo atu i totonu o le Vaega Faaupufai. Ona aisea? Sa ou fesili i le Atua, aumai le Vaega Faaupufai e alofa moni ma tau ai le mea o lo o manao ai. Lea ua aumai ai le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. O le matou Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, ia e fai mai le tala, ia e lua lava aiga o le tagata, o lou aiga ma le aiga o lau fanau. A o le lona tolu lea o lou aiga, o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Aisea? O le mafanafana ia o le mafutaga. E felagolagomai, e fefaasoaai, ma e amuia foi matou i le tapenaga i le itu faaleagaga, le itu faaleaganuu ma vaega uma o le soifuaga ua tapena faafafine toaga ai. Aumai se tou patipati i le Afioga i le Taitaifono, le Afioga i le Fofoga Fetalai, aemaise tama matutua o le Vaega Faaupufai o lo o i ai. Ia, ne i tele se faamatalaga a Mulipola, ia ua faataumuaava le tatou sa i le faiga filifiliga. Upu masani lava Mulipola i le 2021, ou te le tauanauina la outou faiga filifiliga. Filifili ma le Atua, filifili ma le alofa, filifili ma manatu i folafolaga ia sa folafola atu. Aua a le tulai mai le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, ua le talisapaia e le tatou itumalo faamanuiaga ia ua fofola atu e le Vaega Faaupufai. Ia, ua maea lau lagimaina le tatou itumalo. O tama faaleagaga, aua ne i outou tuulafoaiina lo outou sui tauva. A i ai se mea tou te finagalo mai ai e tou te faafofoga atu e le lelei le tou faafofoga i le tapenaga a Mulipola, ia faailoa mai, valaau mai, faapena foi ou tama ia i le paia o le tatou itumalo, lea e afio mai ia Tuato Tuitolovaa ma le paia o Tapaau o le tatou itumalo i ona tulaga faalupe. Ia, ae e i ai le sooupu a le au aiga o le Palauli 1, ia, o lo o i ai nei o se tasi o tama fanau, ia, o Matale Taase Taase, ia malaga mamao mai lava i Brisbane. O le a tuu atu ai le avanoa, e i ai sana tusi ea o lea e fia faalau, ia, ma isi ana tapenaga. Ia, faafetai mo le avanoa. mamalu pea ia le aitu o le ao aua le susu o le Taitai o le Sauniga. E le toe oo foi se faamatalaga i paia ma mamalu o le tatou itumalo se i vaeane le alaalatai o le Afioga i le Taitaifono, mamalu o le Vaega Faaupufai i ona tulaga faalupe. Ou te tulai i le ava tele ma le faaaloalo e tatau ai i le paia ma le maualuga o le tatou mafutaga aua le afifio o le tatou itumalo. Ua faatonuina au e alo ma tama fanau a lo tatou itumalo o lo o alaala ma papaaao i atunuu mamao, o le paia ma le maualuga o lo tatou itumalo e faaooina mai ia so latou finagalo e ala i se latou tusi e tuuina atu i le tatou itumalo, ia a o alo ai le tatou atunuu i lana faiga filifiliga. Manatu sa outou maimoa ma outou faafofoga i se tatou video sa mafai ona tuufaatasi i le Paeaiga ua mavae atu, ia e auala mai ai ia se talosaga a lo tatou itumalo o lo o alaala ma papaaao i atunuu mamao. Ia a o lea la ua faatonuina au ua le o se video, ia a ua ou malaga mamao mai e aumai se tusi aloaia e talosagaina ai lo outou paia ma lo outou mamalu a o sauni lo tatou atunuu i lana faiga filifiliga. Faafofoga maia, ia o le lauina lea o le tatou tusi, ia mai o tatou aiga o lo o alaala ma papaaao i atunuu mamao. Susuga i faafeagaiga ma outou faletua, paia maualuga o le tatou itumalo Palauli 1 mai Fuailalo seia paia Taga. Ia faamaualugaina pea le viiga o le Matai o lona aao faaloaloa i luga o Samoa, aemaise o si o tatou itumalo. O le a le oo se matou faamatalaga i sa ma faiga o le itumalo ona o le tatou taimi, ae o le a fangatonu ia le malama e uiga i le autu o le matou savali. Ua matou faaaogaina lenei auala e momoli atu ai le talosaga vaivai a o se tuualalo i le paia o le aufaigaluega faapea le mamalu o le tatou itumalo i ona tulaga faalupe. E ui lava ina aumau i nuu ese ona o le talaiina o le talalelei, faapea foi sailiga manuia aua aiga ma nuu, ae le mafai ona faagaloina pea pe aveesea le alofa atu i le atunuu. E popole foi o matou loto ona o tulaga ogaoga e pei ona matauina i paeaiga ua mavae atu. O le ala lea ua matou le manofonofo ai ae matou te tatalo atu ma le agaga maualalo si o tatou itumalo e, tatou tutu faatasi ma le loto gatasitasi e tetee atu i le polokiki leaga ma le elelea ua ofi mai i lo tatou atunuu. Matou te talitonu o le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, na faatuina faapitoa e le Atua e laveai Samoa ma lo tatou itumalo. Pe afai e silasila totoa lo tatou itumalo faapea Samoa i le 3 tausaga ma masina sa folau mai ai le sa o le atunuu e le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, e le i faigofie ona o le taumafai malosi o le fili e faaleaga. Ae ui lava i lea, sa faatino pea le tele o galuega lelei mo le atunuu, aemaise o le faataunuuina o lana anavatau e pei o le poloketi miliona ua tele ai le manuia o lo tatou itumalo. Ua molimauina e lo tatou itumalo ma Samoa atoa le tele o atinae e pei ona faatinoina, aemaise lava i le oo atu lea o fesoasoani mo tagata lautele faapea aiga e matua utiuti lava lona tamaoaiga. E le i tupu muamua se mea faapea ia Samoa, a o lona uluai taimi lenei ina ua tulai mai le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ua tutusa ai le tagata e maua mea ma le tagata e vaivai i le tamaoaiga. Ua amanaia ai le sao taua o le au tautua i nuu ma afioaga o lo o taumafaia le atinae o faatoaga o le fatu lea o le soifuaga o le Samoa i aso uma. Tele ma anoanoai vaega e fia faasoa, ae o le taimi e utiuti o lea matou te faatalosagaina ai lo outou tofa faatupu. A o la outou faautaga faafaleupolu faamolemole, se i o tatou lagolago ma palota mo le afioga ia Mulipola e fai mo tatou sui faipule mo le Palemene o Samoa. E leai se taimi ua aea ai lo tatou itumalo i ni faamanuiaga se tele i se taimi puupuu na tulai mai ai le afioga ia Mulipola. Lea matou te talosaga foi Samoa e le atunuu pele ina ia o tatou lagolago ma palota mo sui o le Faatuatua i le Atua Samoa tasi, e amanaia lea o tagata lautele ma fesoasoani mo so o se tagata. Faamanuia le Atua i le paia o le aufaigaluega ma outou faletua, faapea le mamalu maualuga o lo tatou itumalo. Faamanuia foi le Atua i lau Afioga i le Taitaifono, mamalu o le tatou Vaega Faaupufai, a o olo atu le faiga palota ia manuia ma ia maua ni faalumaga aua Samoa ma lana tapuaiga. Ua matou toe upu lau Afioga i le Taitai ma le mamalu o le tatou Vaega Faaupufai, afai ae faamanuia le Atua ma toe tulai mai e taitai lo tatou atunuu, faamolemole e toe fia faaleleia auala galue a lenei itumalo ua ova ma le 36 tausaga e le i toe faia. Ia ave la outou faamuamua lau Afioga i le Taitaifono ma le tatou Vaega Faaupufai i le itumalo o le Afioga ia Mulipola, aua ua pau lea o le tausala na tulai mai o lena fanua e laveai lo tatou atunuu. Talu ai ona o le tatou taimi, toatele lava ia paia ma le mamalu o le tatou itumalo, ae na o nai vaega, na o nai tagata lava ia o le a ou taumafai e tolaulauina atu, ia sa saunia le tatou tusi. Mai le afioaga o Satuiatua, ia le afioga i le alii Sea, o ia na tai ma Tale Tuivanu ma le faletua, o le susuga ia Pastor Satila Tuivanu, ia afioga ia Faatupinati Faavae, afioga ia Moe Faanonoa Malelega, le Aosa Faavae Tuivanu, ia faapea Onelau Saitalia Salale, ia ma lou faatauvaa lea e tulai atu ma Tale Taase. Le afioaga o Taga, ia o le susuga ia Pastor Tustina Faiumu, Faiumu Tumua, Faiumu Salapu, Faiumu Sili, Faiumu Ninili, Faiumu Tamafili, ia ma Faiumu Rosa. Le afioaga o Salailua, le uluai alii Failelei Mulipola Losia, Saunoa Savainaea, Mulipola Iosefa, Faaolofaiva Lilopau, Galu Taei Galu, ia ma Tupai Simaota. Le afioaga o Fuailuga, o le susuga i le faafeagaiga ia Mulinuu Lilo Faumui Susuga. Ia ma le tatou afioaga i nai Siutu, o le Asapai Kerisimasi Faatoafe, Faifaipea Eunice Tamala Taulapapa, Tausilinuu Tuloutele Faatoafe, ia ma Leota Solo Ufiolo, faamalie atu. Ia, ona faauma ai lea o se matou faamatalaga lau Afioga i le Taitaifono, mamalu o le tatou Vaega Faaupufai, ia ua tapenaina foi e le itumalo o Palauli 1 o lo o alaala ma papaaao i atunuu mamao, ia faamalie atu, ua na o se $2,000 fesoasoani ia i la outou taumafai. Ia ma le agaga faaaloalo, faamolemole tatou itumalo, toe talosaga atu lava, palota mo le afioga Mulipola Anarosa. Peace, love, welcome. Amen. lea o le a faauma. Malo lava le onosai ma le talimau mai. Ia, lea foi ua outou faafofoga i nisi foi o finagalo faaalia o le itumalo. Talofa e, ai o tamalii ma tupu ia ma tulatoa sa i ai le faamoemoe e palota mai fafo. Tailo i ai, lea ua faaleo mai. Ui o lea, a palauli tasi, taoto atu le faatofalaiga ia te outou. Ia, o lo o faaauau mai pea le alofa tulai o le tatou aiga, o lo o matou faatasi ma le tama matua o le tatou aiga i le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, Tofa ia Tea Peato. Viia le Alii i lona soifua o lo o lo o i ai lava le agaga e tautua mo le itumalo. Ia, o tauaao e Tea Peato le $300 mo le tiakono Katoliko o le tatou mafutaga. O le taitai o le sauniga o lo o i ai le lala o le Ekalesia i le afioaga i tatou itumalo i Falealili, le afio o Lala Gafa faapea Falelua o Tulafale ma Tauaga Eseese. O lo o i ai le lala i ina. Ua tauaao mai e le afioga ia Toelupe le meaalofa mo le taitai o le sauniga, ia e ala mai i le isi vaega o le tovine o lo o galue mai ai i le tulaga lea, le $500. Leaga o lea ou te le o vaai atu i le susuga i le faafeagaiga, ae faamolemole se i faaoo le susuga i le faafeagaiga, le taitai o le sauniga le vaega lea. Ia, ua tauaao mai foi e le fetalaiga ia Fiu Ponifasio ia le fesoasoani mo le faafeagaiga o le tatou sauniga o le taeao, le susuga i le faafeagaiga, le $300. Ia se i faaoo atu i le susuga i le faafeagaiga leaga o lea e le o maua e lau vaai. Ia, mafutaga i totonu o le Kolisi i tausaga ua alu, ia sa faatama upu tulou, a o le taimi lenei, ia lea ua faifeau ua avea ma tama o le galuega a le EFKS i Salailua, ia lea ua tauaao ma le fetalaiga ia Fiu Ponifasio mo Mose Malaga le EFKS i Salailua. Ia, o lea e maua mai sa fai ma taitaiulu o le hostel i le tausaga e 2000, ia ua foaina ai le meaalofa lea e $300. Ia Fiu Ponifasio. Ia, o lea o le a faauma tatou upu. Salemuliaga, o lea ua saunoa atu la outou sui ia Mulipola, matou te le masalosalo. O le tatou mafutaga foi i le aso lenei, lea ua tini tauao. E i ai lava lo matou manatu, e le tino i le niu ae sua i le samilolo. O le a lafo atu Salemuliaga, faauma mai le tatou aso, ia ona matou faauma atu lea ma le agaga faaaloalo. Faafetai. Faamalulu atu o le a ou le tulai leaga o lea e nopiai le itumalo i ui ai lou patua ona faapea lea ai ua faatauagavale. Malo le onosai, malo le lavapapale, ua vela foi le fala. Ia, o le a le toe alu lava i tua se faamatalaga a le itumalo e manumanu i le tatou taimi. Ia e le gata i lena, ua tele le mau faamai eseese, na o le faafetai i le Atua o lea ua umi lenei taimi o tatou faafesagai, a o lea lava e maua lo outou soifua laulelei. Ona oo mai lea o sa matou faamatalaga ma le agaga faaaloalo. Ia, o lea lava ou te matamata atu i le upu le la o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. O le upu le la o le faatuatua, ou te iloa e tele ina le malamalama i ai nisi. A o le faauigaga o le upu le la, o le faatuatua i mea e le vaaia. O le uiga lena o le upu faatuatua, o mea e le vaaia e mata, o le faatuatua lena ua outou faaaoga. O le tala a le itumalo lenei, e le o se tala e aveane ai. E toe tulai mai le faigamalo. e toe tulai mai le faigamalo, a ia sauniuni, e le mavae ma faigata, e le mavae ma puapuaga. Ia outou onosai, ia outou lavapapale, e le o se tau faamata'u a o le upu moni. Ta te faalogologo ma le totoa i nei mea e fai mai le TV, TV e tasi lea ou te fiafia ou te matamata i ai. E feita tagata fai mai leaga o la e sau ai Tuilaepa la e… A o au, o le matua ou fia matamata i ai. E ala ona ou fia matamata i ai, se i ou puea atoa soifuaga ma le olaga. E faapena le uiga o le lalolagi. Ia aua tou te loto vaivai. O lau faamatalaga ma le agaga faaaloalo, le tatou itumalo, ia outou onosai. Aua tou te faafofoga i le mau tupe ma le mau alagatupe la e faalau mai. O la e i ai le faailoga fesili la e i ai, na tupu muamua, a ua fia sefulu tausaga o saoloto, fia sefulu tausaga o saoloto i tupe a le atunuu. Faalala foi fai mai o mea uma na fai e le HRPP, sa leai se Vaega Faaupufai ua pule ma le saua. O le mea lea ia outou silafia le tatou itumalo, aemaise foi o Samoa, a i ai lava le tagata e le fiafia i le tala ua ou fai, ia faamalie atu, faamalie atu, faamalie lava e oe ia lou finagalo, ae tautala i le mea e sao ma le amiotonu. E i ai foi le faalapotopotoga sa ou i ai, faalapotopotoga foi sa fai i inei i Siumu, faalapotopotoga lena e taua o le Auatama. O le motto a le Auatama, e faapea lona faamatalaina, faamaoni, lotomau. A faa-Peretania leaga e le iloa e tulatoa, sure and steadfast. Faamaoni, faamaoni, lotomau. E momoli atu, e momoli atu le agaga o le faafetai tele a le itumalo e tusa ma le tatou fesilafaiga. Faafetai, faafetai tele i nai tama ua matutua o latou soifua o lo o, talofa e, e moni le tala, leaga o upu a toeaiina, e iloagofie lava le matua lotemea o le faalapotopotoga lena e manuia. Ia ua outou faafofoga i ai le itumalo, na pau lava lea o le mea e talie ai. Ia lea foi ua nonofo ma faa... A o le upu sao, faafetai tele i lau Afioga Tea, faafetai le onosai, malo le faapalepale. Ua fai lava outou o tama matutua ia ma vaaiga a la outou pati ma le tatou pati. Ia maua lo outou loto onosai e feagai ma faafitauli. O le agaga faafetai, faafetai e, o le mea lava lea e tau o le toa o le taitai, o toa ma le autau. E le pepelo lau faamatalaga. E matua malie lou loto i le umi o le faalauiloaga. E le o natia se mea e tasi. La e tau uma mai ona o le alofa. Aua le fia ai, aua le manao fua i le tupe mai fafo. Tagi i lima. Tagi i lima. Aua le, aua le faamoemoe i le isi tagata, aua le ola faalagolago. Tatou itumalo, aua tou te ola faalagolago. Ia, o le tala lea e tau augani le Vaega Faaupufai, ia e oo foi i nai o matou aiga i atunuu e mamao, se aua le popole, aua le popole, e toe tulai le matou sui. E le pepelo lau tala. E le iloa po o au le isi tagata o lea e faanoanoa ai le matou sui. Leaga o au e faapena le uiga. Ua umi le taimi. Na ou fai i ai, na fai mai ia te au ia matai Sagogi, tulou le gagana, e aumai se ata o Mulipola i lau taavale. A ou fai atu i ai, leai, aumai se ata o Leilua. E le pepelo lau upu, o le upu moni. Mafua ona ou gagana i le gagana lea, ou te manao ia tu Leilua. Ou te matua loto ia tu mai Leilua. Leilua, ia e fealuai ma lou talitonu, o lea ou te faia lau faatosina. O tagata uma o lo outou afioaga na feita ia te oe na tu ai Olo, la ua uma ona ou toe valivalia. E le pepelo lau upu, na ou matua tau i matai o Sagogi, omai e toe faalelei le mea lea. Matua tau ia Olo ana leai outou e le tu. Aua, aua le loto vaivai, e ese foi le mea e ui i ai au au faigamea. E taamilomilo mamao e le soso mai i ia Agalosa. E faapena le faiga o le... E i ai le tagata e polo mamao, e i ai foi le tagata e... Ia, ae ui i lea, Malo! Malo! Ia, ona ua faafetai i lau Afioga. Malo fetalai. E alo Lilomaiava. Ia, e faapea sa matou faamatalaga, alofagia e le Atua. Se leaga o lea ua e vave tulai mai. Ua talofa atu Tuato. Lea la e faauma mai tua i o le Lelei. Lea la ou alu ae saunoa. Na o lau faamanuia ia te oe, leaga lea ua e fetalai Tuato mo le vaega foi lele lotemea. A o le uso a o le lotemea, o le milomea. A o le la tuagage la, o lau faia. Vaai le tatou palota i lau faia ia oe. Aua, aua, aua tou te loto vaivai. La lafo atu le tatou itumalo. Ia aua nisi vaega, ia ona faauma lea o tatou upu ma le agaga faaaloalo. Ia, se i ou me'i mai fua i leaga la e faatali mai le isi vaega lea. E faapea. Ia, ou te faamalulu atu, ia ona o lea ua outou le toe silasila i le tiapolo, A o lea ua outou faafofoga na o le leo. Ia, o le fesuiaiga o le tatou polokalame, e le tuua faapoevaga. O lea ua manatu le Failautusi o le Fono Aoao ma oi o le Fono o le Fono Faavae a le itumalo, ia aua le tatou va feagai. Ona faapea lea o le faamatalaga ma le faaaloalo, lau Afioga i le Taitaifono Laaulialemalietoa, o lau faatamalii lea o le a faufau atu. A le iloa le paia o le itumalo, Lena ua molimoli atu e le tausala, molimoli atu e le tausala, aua ne i e sese i mea la e fai mai ai ia Tuilaepa. Alu. Tai. Lea ua molimoli atu le amoamosa. Ai au kiuga faatamalii. Ma ona teuga. Ua le ole lea Kuako. O le agosua o le faatamalii, lea ua i ai le puatele, o lea e taoto i se i ai se taimi tuu i luga o le auala. Faafetai ia Gasea le paia o le itumalo. O le usitai lenei o le faatamalii, lea ua molimoli atu le toga. Tatala, tatala, tatala. Lena ua mautu atu lena vaega. O le tatala ma savavali, tatala ma savavali. O le tofa lenei a lau Afioga i le Taitaifono ua olioli atu, alu loa. E tatala ma savavali. Ua e tatala le fuakaiua ma le lau ma le taume, lau ma le tafoe o le tutuga taume. Pipii ma le eleele faafetai Palauli. E molimoli atu i le teutusi lenei e $1,000. Tai. O le Taitaifono lava lena teine lena e alu atu. Tai lou tausitupu. O lau Afioga i le Fofoga o le Fono Aoao a le Malo o Samoa, lau Afioga Papalii, ia alo mai o lea o le a taumafai atu. O lau faatamalii lenei. Tai le manatu i le Fofoga Fetalai o le Maota Fono o le atunuu. Lena ua molimoli atu e le tausala ona teuga e masani ai. Gasea lava. Na ua molimoli atu ma le amoamosa ma ona teuga. Tai le pelega o le O le agosua o le faatamalii lea ua i ai ia pusa pisupo ua uma ona faavailaau e le toe gasegase ai se isi. O le usitai lea o le a molimoli atu. E tio a tagi sugalesele i au teuga ua toko tetele. O le tofa lea le Afioga i le Fofoga Fetalai, lau Afioga Papalii, Lio Kaeuma. Ao faalalelei le tutuga taume, pipii ma le ma le fuakaiua. Sali. Kona ngā ki kausi, sa le muliaga. Lea ua i ai ma le teutusi e $500 ua molimoli atu. Faafetai. Le ole lea. Ia, matou te faapai malu atu. O lea o le a ala e tasi le mauga i Olo, o le faatamalii lenei e auala i le pati a le tatou Vaega Faaupufai, lena ua molimoli atu i e papalagi ma ona teuga e masani ai. Lea ua momoli atu ma le amoamosa. Mususugu le tala lea aua le afio o le Taitaifono, le Fofoga Fetalai ma le Aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. I au tiuga. O lea ua i ai ma le manupapalagi lea ua toa pue nei lava, e sola mai lava i Laka ae inu mai i tai nei i le aai lea na maua ai loa. Lea o le a momoli le auala i se taimi. O le usitai lea o le faatamalii o le pati. Tai. Se kuakopo ai o i le manupapalagi. O le tofa lea a lau outou Vaega Faaupufai. Faafetai. Se ua le ole au tiuga i lenei aso. Kaele le seu, kaele le pepe ua papa kumuai o le Taitaifono, le Fofoga Fetalai ma le tatou aiga. Ua e faaulufafo a le lafo aemaise O le teutusi lea le Vaega Faaupufai tai e $1,000. Ae lailoa gasea. Ia, ia. Ia, o le mafutaga a le tiga ma lona alo, e faapea lona faaupuina, o le afioga i le matou sui, o lea ua autasi i ai le itumalo. Faafetai. O le alo o le ilua lea e i ila i Satuiatua, lana meaalofa e $1,000. Faafetai. Ia Mulipola. Alailoa saga faatumu e le Atua mea ua faagaogao lo outou alofa tulai i le tatou aiga. Ia, ia. Ia, e tele lava ia aa o le tagata, ae itiiti aa o le laau. O aiga nei o le afioga i le Taitaifono mai Taga, o Tagaloa ma Tagaloa ma Leilua, lea ua i ai le $500. Faafetai lau fetalaiga Faiumu, aemaise le paia o le Malo, faafetai. Fofoga o le Fono, Fanau O le afioga i le Fofoga Fetalai, o ou tauaiga nei, Talofa e. O ou alo o Mataniu, Mataniu Feagaimaleata Auseuga, ia e $500. Faafetai i outou tiuga aua le Fofoga Fetalai o le Maota. O le faaeaea. Ia, o le va faale-Leaupepe ma Sa Aiogo, lena e afio ia Aiogo Ekeroma. Faafetai. Lea ua ma au i ai. Tai tou manatu i le laau na fausia o Aana. Ia, lea ua uma ona tau. Ia lea o le a toe tau atu. O nai e i ina ma moe ma ape moe manatunatu. O le teutusi lea e tauala mai ia Leilua Tutogi. Tai le faaaloalo, tai le pelega aua le auvaa. Foisala, Foisala Lilo, Tuu. Ia, o lou aiga lenei mai Taga. Tai. E $200. O faafetai. Tai lo kou au mafola. Ia, o le meaalofa foi lea ua ou uiina e tauala atu i le Afioga i le Taitaifono, i le Afioga i le Taitaifono Laaulialemalietoa, e aumai ia Leuluaialii Tauave Tai. Tuitui ia Tuiatua. Tai. Ma ua momoli atu. Tai faafetai. E $1,000. Faaauau pea lo outou agalelei mo i matou. Saga faatumu e le Atua upu atotupe, tutumu outou falesaito. Ia, o lea ua faapea lava lipine o aso faapenei, ona ua tea atu le teutusi a le Afioga i le Taitaifono mai lona aiga i Taga, ae o lea faatoa taunuu mai le vaa na aumai ai le toga lea. Ia, lea o le a molimoli atu. Aua le popole, o le isi taimi e soso Faleolo ma Satapuala, o le isi taimi e pito mai ai Saleapaga. Ia, o mea lava na e tutupu, ua uma. Fai lava oulua ma Leilua e leai se matou popole i ai. O ai, o ai le igoa? Ia, Teleiai Kristen Tai. Ausagi. E fia, e fia, e fia. E 200 kālā lea ua momoli atu. Oi. Mo Fui Koelupe, e i ai ou aiga i inei i Siuku. Oi, talofa e. Lea o le a taumafai atu. Fui ma Poau. O Faiva ese lopepe a lenei aso o le matou tagata. E tauala atu ia Tuaoi Falevaai. Tai. O e i ai ma toeaiina ua tuumalo o Lapa ma Kalima e tutupu mai ai tagata ia e fai atua le faaaloaloga i lau Afioga. Faafetai. Moi lava upu o le pese le Alu mai. EFKS ua outou ave uma. Talu ai lo outou alofa tulai. Ave. Lenei aiga. Lea ua momoli atu le agasua ua i ai pusi pisupo. O le ufitai lea o le toga. Tai. Tai le faatupu, ua le sulaia o ie i lenei aso i le matau atu. O le toga. Ia, o lea lava e toia lava au i le alofa tunoa. Lau Afioga i le Fofoga o le Fono o Papalii, Taeu ma Sapau, o le $200 e tauala mai ia Tulatoa Ioapo i le lua va faa-o i Sisifo. Talofa e. Faafetai tele lava. Ia. Faafetai mo le faaaloalo i le atulua ma le atu Sasae e pei ona e... Ia. Malo. Ua oo le taimi ua vave. Ia, o le faailoga lea tou te talitonu ai i le matou tala, tou te toe tulai mai Ioe, i le lumanai. Ae tou te tulai mai lava ma faigata, a ia maua lo outou lototele. O lea o le a taumafai atu le Komiti a Tiga o Faletua ma Tausi o Saoao, ia ma nai tiga fai mai, lea o le a avatu le latou meaalofa e ala atu i le Pati. Ia, o atalafo ia ia o le faaaoga lelei o le tatou poloketi, talofa e, o le ole lea. Lautou ina i lau e au tiga faletua ma tausi. O le ole lea. Tagi lava i lima le atinaeina o le afioaga ma le itumalo, a lea ua tino mai. Faafetai. Malo, malo lima lima. Oi, e tioa, leaga e faigata le afioaga, fai mea mafai. Tai. Fai loto ao mafola. Malo faafetai. E oa outou alofilima, talofa e, ua ulufia outou aao, ona o so outou sao ia Manuvao aua lo tatou aiga, faafetai. Ia. Ia, manatu o lena ua mautu atu le vaega faaiu o le matou foi polokalame, ae le agaga ma le loto maualalo e faamalulu atu, afai foi o le a sa outou faafofoga i se lafoga ua le tautamalii, O ia, ina suia le pelu ua le faamoega. Faamalulu atu. Ia, a o le faailoga foi lena e tou te silafia ai, e le sese lau tala na fai atu. Mo ia oe. O mea ia ua outou silasila i ai, tatou le i manatu e maua. Tai. A o le faatuatua ua mafua ai ona maua. Ia outou loto tetele ma loto fiafia, sauni fiafia le tatou palota, aua tou te loto vaivai. O le faaifoga lea o lau fetalai, o lau saunoaga, Aupaau, Faafetai. na o le $300. Ia faamanuia le Atua i vaega o totoe o lenei aso i lo outou malaga atu i Sasae. Faafetai. Ia lau auauna, ae faafetai. Te manatu o lea ua faaifo le tuamafa filimalai, le lupe foi sa e faalele le lau fetalaiga Tuato i lenei aso. Fai ai lou fofoga ma fofoga taumomoli aua le malutaue o le paia o le itumalo sa ou pai i ai i le taeao ua sola ma le itula ua fano. O le upu moni lava ua pa i papaofo pei o le upu e fai i le lupe a le Lafaialii. Faatata foi malie ma vaitoelau a ua e faaofo i palalaua lenei aso. Faiva ese lopepe pei o upu e fai i tolotolo o Ulumaale ma Faleata. A o le tuitui tutu foi o le tatou nonofo ai, lea e susu atu le susuga i le faafeagaiga o le ositaulaga, ae a le talaga lea, faafeagaiga o le tatou afioaga aemaise o le tatou itumalo o lo o tofu ma le Peteli e galue ai aua agaga o le tatou itumalo. Tasi le faafitiga o aleaga ona matou faafetai atu. Le lava a matou upu matou te faafetai ai i lo outou alofa tulai i lenei aso. Momoli atu le faafetai o lea ua tali le sua i le itula ua mavae, ua outou fuli le mauga ua outou faaae le aau, ua tali le sua a le Afioga i le Taitaifono a o le Fofoga Fetalai o le Maota Fono o Samoa. Tali foi le sua a le susuga i le Faafeagaiga, ae a le talaga sa lea, maua lou malosi ona o la outou faaaloalo. Faafetai tele lava. Se i oo lava sau tala i faaaloaloga o lenei aso, pei lava ona ou fai atu, ua inu malie Aopo ma le Faleselau i autiuga, o le vaa o inu foi i Atua, leitioa foi le tamaitai o Sugalesele i au faaaloaloga ua toto tetele. E le tau faailo lava le aai e tu maualuga a le mauga. Taele le se ua taele le pepe. Lea ua outou faaulufale le toga a Salemuliaga o le toga tou te tausi tupu ai, o le fuata i ua o le laua ma le tafoe, o le tutugataume ma le pipii ma le eleele. Ua outou le maea ai na se mea e mafua i se a? Aua o le aiga lea o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Le faigofie foi lenei aso i sailiga, ua outou saili le vao, ua outou saili le sami, aua lo outou tamaoaiga. Ona matou faapea lea, saafifili le mamaki a le Vaega Faaupufai, le Taitaifono, Fofoga Fetalai ma le faatauvaa o aupaau lea, faatutumu e le Atua mea ua outou faagaogaoina. Ona matou faapea lea, pei ona matou fai atu, ua oo i siui o le tatou faamoemoe. Ia, le itula ua sola ma le taimi ua fano, pei lava ona ou fai atu, matou apoapo e i ai le tamaitiiti Atua o lona igoa a faaumi, Tufi Taufao Mealelei mai le Lagi. Le gata o le galuega a le au ositaulaga, a o lea foi ua tatou faasoa i lenei aso. Na matou manatu lea, se i o matou taumafai atu. Paia o le itumalo, lo outou faatamalii lea ua matou ui atu i auala faigofie e pei ona saunoa le tatou tama faifeau, e pelu e faimea pupuu. Ua matou tuli alavaa pupuu e gata otolua le seuga o lenei aso. O le faatamalii lea e $2,000. Pei ona matou fai atu, e le faigofie le toga lea Salemuliaga, leaga e te faamemelo ai ia Samoa. O le tou tofa lea e $2,000. Afai tou te ta le gapele 10 ona magoa o la Tavita lea i le faisalamo, e tatau ona matou siva. Aisea? Fiafia. Pei ona ma fai atu, o upu o le aso lenei ma o le tatou fesilafaiga, o le a le galo lenei aso. O le matou fiafia lea, o lea ua matou faatino atu ai i le vaega lea. E $5,000 le meaalofa a le Vaega Faaupufai aua le paia o le tatou itumalo. E le o ni mea ia matou te avatu e tali ai lo matou lagona fiafia. Tau ia ina faitau ane ai, paupau ia ae oo i le pea, malae o le manino ma le malae o le aava. Ua le o le matila ua le o le aufeloa, ia ua faalaulau toafa le Afioga i le Taitaifono ma le Fofoga Fetalai. Matou matauina i lenei aso le oa o tuamaota ma tualaoa. A lea ua matou matauina paia o le mafutaga tina i faletua ma tausi ma saoao ma le mamalu o le Fono Faavae. Ua matou talitonuina lenei aso, ma e le faigofie, e le mama faatama a Fisi foi le afioga i le Taitaifono ma matou. O tou poloketi lea ua faatino i lenei aso, ona matou faapea lea, ia e faataualofa pei o upu e fai i le tamaitai o lea itulagi. O matou avatuina le seleni ua matou tuuina atu le seleni faatauvaa lea e toe atiae ai nisi mea aua le tatou Fono Faavae, $3,000. Ia e pei lava ona matou fai atu, ua matou omai ua tatou talanoa faaleaiga, e le o se upu ae aveane ai. Tatou mafutaga i lenei aso e pei ona ou fai atu, o le a matou o, o le a tapena lo matou faleie ma le matou falefesiitai, se i faaau la matou faigamalaga e pei o le malaga a Isaraelu sa savavali i le vai, ia ae faamatutu e le Atua. Ona matou faapea lea, la outou pule ma la outou faaaloalo i lenei aso, faafetai i la outou pule. Le EFKS i Siutu, tuuina atu le $2,000 mo tapenaga uma o lenei aso. Malo faafetai. O le toe faamanatu o le $3,000 lea na avatu, e mo tina lava e latou le faamoemoe lea na matou i ai, ne i te i ua numi le fau i le tulaga lena, ae ao lava ona maioio ma manino le mata o le vai. O lea sa maua i le taimi ua sola ma le itula ua fano, ia sa ma au ia suli foi e faasino aua le tofa ia Foisala, le Gagaifomauga 2. O lea ua faaaloalo atu le afioga i le sui usufono ua e mautinoa e tu i suli o lo outou suafa i le $500. Malo faafetai. Kuako, o le a faauma ta upu, pei lava ona ou fai atu, leaga e taotolua le seluga matou te fia oo atu foi i auava iloa, ona matou faapea atu lea, o mea uma lava o lenei aso, faafetai i la outou faaaloalo. E pei lava ona ou fai atu, Palauli, Sisifo, e ui lava ina faanumera taua, ia ae tumau lava le mamalu o Palauli. Ona matou faapea, Kuako ma lau vagaga fetalai lenei aso, faafetai viia le Alii. O lea ua tatou olioli livaliva ona o le agalelei o le Atua. Lau faatafaga foi i lenei aso, ia ma lau sauniuniga i lenei aso, matou te faafetai atu. O lou lafo lea e $1,000. E matau atu o lea o lo o uua i le taimi nei le faaaloalo mai le afioga ia Toelupe le sa avea ma Minisita o le Kapeneta. Maua foi lea sa faaaloalo mai le paia o lona aiga i inei, ia e sootino lava, tusa ai foi o le suafa. Ona ou faapea lea, o le $500 lea ua faaaloalo i ai le afioga ia Toelupe, ia mo lona aiga o lea na agiga i Maota nei. Ia, o lo o tatou i ai nei ma le sui faaolioli o Lotofaga, afioga ia Fuimapuao. Ia o le agaga lea o le fiafia e pei ona fai atu, e ao ma ni tupe a tatou fiafia, a tatou matitiva ae tatou te matitiva faafesagai, maua le viiga o le Atua. Ua tauaoina le 500 e tusa ai o faaaloaloga o lenei aso. Malo faafetai e pei lava ona ou fai atu, ua outou le maea ua outou faaulufafo lava le toga. Salemuliaga, o ou taulimaina nei le 500 ma le afioga i le Taitai o le Vaega Faaupufai, le Susuga i le Laaulialemalietoa, aua faaaloaloga ma si ona aiga i inei. $500 lea. O ia mo le tuitui o le Tuiatua, le uluai alii Taituave, o le tuitui o le Tuiatua ma le fanau, lea ua tuuina atu. Malo faafetai. Kako, o le a matou foi. Ua maua le ai o lenei aso matou te le masalosalo pe ona fai atu. O le tatou mafutaga, ia, te manatu e le tino i le niu ae sua i samilolo. O le tatou mafutaga foi, leai so matou masalosalo. Aisea? Tatou aiga lenei, e le faatoa osi nei. Leva ona osi pe na fai atu ua afa le mai lea. Alofagia e le Atua lo outou faiga filifiliga tatou filifili faatasi ma le Atua. O lenei aso ma outou tiuga, kona lelei a tau o le sao, so tino, so toto, so papa. A ia sili ona sosoo o tatou agaga i lenei aso. Ona matou faapea atu lea, foi mai se faamatalaga, manuia le ositaulaga na osia taulaga i le taeao, tama faifeau le susuga ia le Peresetene le Taitaifono o le Ekalesia. Ae a le kalagasa lea, faifeau ma faafeagaiga taulagi, ia aua lo tatou afioaga nei ma le tatou itumalo. Maua la outou tofa e fesili i le Atua Tapaau, maua la outou lauga Salemuliaga, faletua ma tausi, ia avea outou ma Eseta i le nuu nei e laveai lona nuu pei o Eseta i la Tusi Paia. Ia alofagia e le Atua lo outou malosi, faletua ma tausi aua le molimauina o poloketi pei ona matou faatino i lenei aso. E au lo outou iga i lau, le malosi o le tatou afioaga aemaise le itumalo, ia faafouina lo outou malosi faapei o ae. Foi mai se faamatalaga, Sinala Faatulua, manuia le afioga i le Taitaifono ma le Fofoga Fetalai. O le a sii lo matou vao, o le matou tatalo, Palauli Sisifo, Palauli Nu.1, ina susuni maia lo outou tia matou te taina, ina ia tulai mai Mulipola lea. Ma le agaga faaaloalo, manuia lenei aso. Faafetai. Ia, ona i ai lea o le manatu a foi lele Kuato, ia e tatau lava ona i ai ni taualuga o mea uma lava. Ia. Ona matou faapea lea. Se i fai atu. Ia lelei, lelei. Faamalulu atu, e le faamolemoleina e le itumalo la outou faaaloalo. E mautinoa o lea tou te saili tupe aua le tauatinaega o le tatou Vaega Faaupufai, a o lea ua toe sasaa mai lo outou tamaoaiga, ia, na o le Atua e ou le tamaoaiga e toe faafoi atu i so o se auala e toesea o outou faaaloaloga. Ia, o le agaga moni lava, a outou lailoa, aua tou te masalosalo. O lea lava ou te tilotilo o na e i ai le masalosalo Aupaau e le tu le matou sui, aua. Aua e te popole. Ia, a outou malaga atu i lea itu, ia faamamalu aao agalelei o le Atua. Faamalulu atu, o le a se faifua ua maua, saili ai se faasiligamalosi, ia aua le faaauauina o outou faiva ma outou tiute. Amene. Ia, malo faafetai Kuato, ta seelua ia i lou sa, pei ona ou fai atu. Ta seelua ia i lou sa ua alofa atu ua vela. Falalaga la lea ua aumai le taumafataga, ona ou manatu lea, ia o le a tali le tatou sua. Ia o se taimi o muamua, ia ona tatou oo lea i tulaga e faaiu ai tatou upu ma tatou tala ma le agaga faaaloalo. Seia o se faamatala. sua ua maku foi le fau. Lea ua tali le sua a le susuga i le Faafeagaiga Taulagi aemaise foi o lo latou sa se'e lima mai, lo latou talaga-sa, aemaise foi le paia o le tatou itumalo. Ia ou te manatu o le a le fai lea ma leo o au nei lea e tulai. Ia ae manatu lava pei ona ou fai atu Toato i lenei aso, se ua tamaona fua lo outou laufofoga fiafia. E mua ni oli a o ni foli. O le mea lea e lelei ai le sau a o le tagata ia i lona nuu latou ia na te lalona lava i lona nuu. Faafetai i la outou faaaloalo. E i ai le manatu, ia o le a ma sau le matou tuumuli ona matou faapea lea, o le a susu mai le tama o le taitai o le tatou sauniga i lenei vaega o le aso. A maea le saunoaga a le taitai o le sauniga i lenei vaega o le aso, ia ona ta loa lea o le pese ta te taumavae ai, ia ae sii lo matou vaatele ma toe toso le matou vaa. E faamalulu atu Toato, leaga ou te le o sau ma aumai lau form foi lele e faatumu ai pepa o faaipoipoga ua ma le lua, ae se i ou sau i lea vaiaso. Ae o le a susu mai le susuga i le taitai o le sauniga saunoa, ia ma tatou faauma loa ma tatou taumavae. Ma le agaga faaaloalo, faafetai tele lava mo le taliga o le sua. Ma le agaga faaaloalo lau susuga i le Feagaiga. Tatou taunuu mai i siui o le faamoemoe. Ia, o le fiafia e le lagona ai se vaivai. Ae faanoinoi atu i lau Afioga i le Taitaifono ma le paia o le aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Pe mafai lava ona faaalu loa le tatou siva i le taimi lenei, ae uli ai, oi ma taualuga ai, o faauma loa. Paia e o le tatou, lau Afioga i le Taitaifono ma le lau Susuga i le Fofoga Fetalai, paia o le Maota ma Vaega Faaupufai o le FAST ma le tatou itumalo, malo fai o le faiva. Ia, taua ia te au le tala a le toeaina foi lea na tuli alu e fai lana feau e fai le feau a lana lona matai. Ia, ae ala atu le toeaina, ae omai ua tele meaai, ua tele le agalelei, ae fai mai le toeaina, ou te le ai, ou te le ai se i uma ona ou, se i taunuu le feau. O le ala foi lea ua maualuga faafetai i ou uso, tulou outou mamalu, faafetai tele le agalelei ma le alofa. Faafetai i lau Afioga ma le paia o le Vaega Faaupufai i lo outou agalelei. O le mea lea, tatou itumalo, e uma loa le taualuga lea, ou faaiua loa i le tatou tatalo. Ae valaau atu, aumai se apa fafano lena faamolemole. O le meaalofa lea, o le a ala tasi le mauga i Olo. O le meaalofa lea o lo o momoli mai alofaaga o Neta ma si au fanau. O alofaaga foi ia o le tatou itumalo, o alofaaga foi ia o le tatou nuu, tatou aiga lea. O le a le ta vaea e pei ona ou fai atu. O alofaaga ia. Ia, valaau atu i tatou tama o le itumalo, lau susuga, a outou susuga i faafeagaiga ma, ia, faapea foi le tatou faipule, ia, aemaise le tatou aiga. Ia, e leai se isi e le ta vaea, o aiga uma e oo mai lava i tua i o, sau tau i o i le la pito. O le meaalofa lea, amata ai le tatou siva lea, $2,000. A maea le tatou siva lea, o le mea e maua i i, e tuu atu i ina i aao o le tatou aiga e malaga ai, e malaga ma latou. Ia, o le tala lea, ia, sau ia se tatou pese, se i tatou siva saasaa ai lava i le mea lena e i ai, aumai se tatou pese. O le $2,000 lea e amata ai le siva a le tatou itumalo. Ia, taupau o le tatou aiga le afioga Tamaitai Faipule ma le Ilua. Thank you. Malo, ia, malo le saasaa. Lelei lava foi ma fai nai tamai kilipi laiti ae toe solo lelei ai le toto. Ia, o le a faaiu atu i le susuga i le faafeagaiga i se tatalo, ia ona tatou taumavae ai lea. O le a tatou a o le i faia le tatalo, lau Afioga i le Taitaifono ma le tatou Vaega, mai e o, mai e o. Matou tatalo, aua ne i fatoto, tapuaia ia fatisina pea galu o lo outou sa, folau ai manuia seia iu ina taunuu le faamoemoe. Ia ma le isi foi lea mea, se o le loto e le fefe i se mea, tele o le loto, faamoemoe i le Atua. Ia, o le a faaiu le tatou mafutaga. Mana sina sina Tatou faaiu i le tatalo. Le Atua ua matou taunuu i le siui, o lo o loma nisi o fuafuaga. Matou valaau ae ia e alofagia, taitai i latou i luga o le ala. A sopovasa foi, matou faamoemoe ia laumalu peau tā o le vasa. A ia e agalelei ia i latou. Tuuina atu mo i latou le loto tetele, le loto e te finagalo i ai, a ia maua i latou le loto e toa e te tapena ai. Saunia e lau afio, o lou finagalo ia faia i le o matou loto, saunia foi lo matou aiga i le itumalo, aemaise foi Samoa atoa. Matou tatalo le Alii e faamanuia i so o se mea, o le latou agalelei ma le alofa, ma au foi o lau ekalesia, o lou nuu, o lou itumalo, matou tatalo ia e faamanuia. O le a matou tuua lou manuia ma lou filemu. Le alofa silisili ese o Iesu Keriso lo matou Alii le Faaola, mafutaga ia tumau ma lou Agaga Paia, ia i luga o lau Vaega Faaupufai, ia i luga o lou itumalo, ia i luga o lou atunuu o Samoa, foi ai le viiga ia te oe, ona o Iesu Keriso o matou oli ma valaau atu. Amene. Ia. Sagaemalae ma Salemuliaga, aemaise faamanuia se tasi mo le taitai o le sauniga, hip! Aemaise faamanuia se tasi mo le tatou itumalo ma le pati, hip! Se faamanuia se tasi tele anane mo le tatou sui faipule ia Mulipola, hip hip! Manuia lo tatou itumalo, manuia le palota.